Oliver too. Amo. Tu telefon mai Samoa. Ona o le lango mai ale ofisa malanga o le Ades Travel. Telefoni o iwa, tolu iwa, lua o, faselau. Tolu iwa, lua o, faselau. O te whātalo fwoi lo tātu o tino o le whaiunga o le vāiasa o tātu wheroa i wāne tau walunga o le tautua i au si mai alau whaafonga. O whaamanino le lo i asini ale malo o le fionga sua Helen Wower. Le mafuanga o le polo inga mai le ao le malo na amata wha mamaru. I le whai unga o le masina o September, se iau o i le aso luas furuiva o le masina le nei o ke topa. Ona o a fianga o ngā lue ngā le malo i le tūtau tupe, e pe ona wha o ngā haide vaenga se lauma le lima o le wha vai.
e whaata oto ai se tala o le tupe whaana tinati mō ngā luenga i to tonu o le masina tasi. Wa whailua i le lo ia siri i taruai o lo lava le whaasoa tau tupe le mtanga luenga o tupe le malo. Ai ua le mawhai o na aapa i ai le malo o na e le pasia se tala au tū masani o le tupe. E ala i se tū la fono, ina ua te ena ai le tala o le tupe le pāle mene ia me o le tausanga nei. O le mafu anga leo le tūlanga maa le ale ua iei nei le fia maua leo ni seleni, mo nisi o ngā luenga mau au nanga le malo. Le songfua asau nei, e tau au fia i le pāle mene whaatatia i roa le tala au tua le tupe masani. Le ai pe ona whailo ai le minsta o tupe, o lea tala au tue mo le umi e valu masina, a mate le masina fau Novemba o le whai ungo Iuni, o le tausanga fau lua o lua ono. O totongi o tangata whainga ruenga le malo ma overtime, o lo ave i eire wha mua mua o le fuafuanga tau tupe whaana tinati mo le masina tasi, lea ua ngā lulua i neil mtanga ruenga o tupe le malo. O whaalia le minsta o tupe le whailo inga matu stala les Friday umawai, e tala whea ngai le leire pasia o le tala utu o le tupe, ma le fuafuanga tau tupe mo le masina tasi, o le awha ngai o iai nisi o aunanga siri o le tāua le malo, o lo mo o mi ai tupe le te minei. Mo le siri fiena wa te ena le tala utu o le tupe ala le tū la fono tau whaofi, o le whata tauina o tupe na whata atia le minsta o tupe taluai, i le pāle mene le whai unga o meo le tausanga nei, sa whaatupe ngā ruenga le malo i le teimi mai le masino Iuni, e o ia au kuso le masina lea na whai ai le palo ta tele whaana tinati. I le 25% o le au whainga o le tala autu o le tupe, mai le tausanga wha le tupe lua o lua wha, i le lua o lua lima. E tusa lea ma le tolu se lau miliona ta lana wha soa soa ai le malo tausi, i totongi o tangata whai ngā ruenga manisi o au nanga sili o na manau mia. E uru whale atu le whai ngā malo fou, ai whautua ina le mtanga ruenga o tupe le malo, o to tasi le vai aso o se leni o lo to toe, mo le wha aua wina o ngā ruenga, le mafua anga o le manau mia loa le whai ngā malo fou e se polo inga, e wha fwe ai le malo i se fuafuanga tau tupe whaana tinati, po se emergency budget, au tali ai nei le tala au tua le tupe, o le a forosia le lau a fono, le fono a awhai tu la fono, e pe ona wha tūlanga le asonga fua asau nei. Pe ana pasia le tala o le tupe na wha taatia le masina o me, e o mai le teimi nei, e le aini tūlanga le mautonu le wha asoa tau tupe a lo tātou malo. O wha opopola ngona le fia fio nisi o sui o le sosaiete alo ia lo tātou utinu, i le wha mtalanga whala wa i tele mai le sosaiete alo ia i Samoa, ua wha ilo ai atunga lunga o le sosaiete, i le tau ave le pāle mia o le tofinga minstau mtanga luenga o leo leo, fale pui pui ma le toi fuata ina wha pele ofisa le loia sili, ai o lo ta auto le wha amsinonga ni morianga o le teitai o le malo, wha pea nisi morianga ele io i le teime sue ai, e le wha amsinonga. Wa wha ilo le sunga papali i John Taima le langi a fele, i sona fina ngalo i le upenga ta wha ilangi o fiso ta inga le api o foringa. Wa le ta le whea ngai le fisiringi ai o to finga wha amin stao le pāle mia, o se tūlanga ua le tā la whea ngai ma o se la sanga foi, ua o iai le tofinga o le sosaiete, o lo umia ele Palestine. Wa fina wina ia papali o se lo ia ma se sui o lea sosaiete, le wha ma vai o le tamaita i lo ia, o lo tau veina lea tofinga. Wa wha i loa i foi ma se la ngona o se lo ia sinia, le to wha ia unasa i uni sa polu i lunga lava o ia fiso tainga, ma ua ia le tali ai foi le ai ina fua e le sosaiete, o to finga le kapeneta, ai te tau na ngālu lue whaatasi ma le malo i ni whautuanga wha le tūla fono, e tāpa ai se langolongo atu a le sosaiete alo ia. O wha i loa Yesu i o le sosaiete, la te le tali aina le whaamtalanga whala wa i tele po le public statement o ne le tāpani manatu o sui o le sosaiete. O le masina o mea o le tausanga neina whiriwhiri ai le sosaiete alo ia, le tamaita ilo ia ia Fiona e avema Palestine, ma ua sui tūlanga ai le sunga i le lo ia ia Alex Sua, sa tau a veina lea to finga. I se tala mai le wha sinonga o le tau lea o to ese tu uanga, leo lo nofo tau fia le vai ngā leo le wharipui tānu malala, ma lo molia le ngai o inga na ia umi ai se la au malosi e le whaatanga ina i Samoa, na ia wha papai se fete na inga na tūla i mai,
Ile malai wa lele I whaleolo ne masina o mati o le tausenga nei. O le 5 o masina talu na tau fia ua vea nei maona whaasalanga. Inisi o morianga sa moria I leo leo. I se isi o mata upu. O le asalulu na o atuai o ia le whaamsinonga. Mo se whaasalanga o morianga o le wha o 5. Ma le lafo o upu whaalumaluma sa ia I oina. Ma whai ai le whaasalanga I le fionga I le whaamsino. Le fionga I a Leota Raymond Schuster. O na morianga le umio se la umalo si le whaatanga ina. Ma le whaapapao le a upenga o le a su ina lea I le isi va yaso o mo nei. I le whaamsinonga lava wha I tu malo. O lo masalo mia fo I leo lea li. I se ngai o inga soli tu la fono na whaapapa ai se la umalo si. I se no fuanga I le nu o vailo I whaleata. I le tausanga umawai. Ai o to ese peo na whailo I leo na tipo ti ese Mariusila. Ma toi au mai I Samoa ina ua mai o na tuli niona whaasalanga. I lea atunuu ini soli tu la fono. O fesuia inga o whainga malo e uru whale atu isi tai. Ai tu umuri isi tai wha le malo. Pe tai e tu mau lava tangata o whaia le tautua ma le au nanga ilo tātu utino. O le whailo inga le minstalo se fua malo loina o le pulenga malo o fau. Ma le minstalang o lango mo lea au nanga tāua lo tātu malo. Sa mori mawina ai le wha atumulia o le potufono. O le mtanga aluenga I le whalemai au tua o tupua tamasese mea o le matotua. I le to tele o ta I mali I tausi soi fua. O se whelo inga sa ave ai le wha malo le minsta. Le to wha waa wao salu malo lo fipo I le tautua tausi soi fua. E le wha longo ti ngā. Ai o lana tu o lalo. E te tau o no una I matu lei malo si iluma le wha tinonga. O le latu ngā aluenga. A wale atunu o lo suru wha iatu le fia mau o se fisoa swani. I ngā sengase o le tino. I tātou maftanga ni nei tu la tai au. Mātou te whape atu. O I mātou, o le malo, wa tofi mai nei e a vea minsta lang. Wa nau se puau. Na una alia e mai lava le tai au, te ura sabili mo watu. 5 tausanga e vave, e punitia mo fie, le ufai o mamo lama iai, le tele wisi tuku lama fai ai. Wana suwala au mata mo fia na tala mai. Te a oswa ele la, a ngoto atu le la o manu le sona taua. Ai o tonta mari anga, o wha au pega ina le langi o tau, ina ya manuia Samoa. Mai ai o tatou vata puia. A le vata puia lea i tatou te wha pele ai, a wale wha sinu manga nao le tamo le teine, le tinao le tamaa. O so se tasi e soifua e Samoa nei. E a vea le ma pale I a te oe. O le soifua malo lo ina le lei o lo waina. Ma o te tali tongu e le a mata I to tua. Ia le tonga fitinga I manuia ai so se tasi. O te oe e a mata mai lo posisi. E a mata mai I lau ai. E te tau le ta mama le tinao le wha manatu le wha nau le wha tau waina o le loto fia. It is a great medicine. A le loto wha noa e mamo iwi. Ma o te tali tonu a wha pere lei o na wha foi le lei e tātou o mātua lau ai. O le ale pine sa bali tamana I teine I loa tuai oe. Lau wha sinu manga. Le tō wha waa wao salu malo lo fipo o le minstao le soifua malo lo ina. O le kolisi o avele le no fuanga na wha lawi do ai le neiva yaso. Le porokalame o tongala au aina, se tasi o polo keti mo whanau o awa uina mata upu tau wha atoanga ma le wha sai nisi. Ai mai se foi o le mata upu le numela. I le nau ta ingo le wha laptonga o tau mawha le langi le FAO. Ia wha o Sofia ai le nau o ia whanau e su e mata upu tau wha atoanga uwaro lato lumana I manuia. O le polo keti o le awhanga solo inisi o a onga mauru lunga I le tino. O le anga lue ina ai e whanau, tongala au e toto ai fuala au aina tau mawhamata. Maruia le whai ungo le vai aso le tātou utano, tātou wherua ina nā vai o sa fau o mua, soifua ia. Radio Samoa. Taslima iwa tolu. Ama.
O le nampa na whaafonga le tātou tanu le te whaasalawino a tātou tala mai Samoa, e le Suil Radio Samoa lo ngalue me tautua mai. Ia, i le tātou tanu pelo Samoa mo le tu whaatasio tātou tala, wala wafoi, ia, le sila fio le tātou tanu vaenga, ia, melo tupu, i lau whanua le tātou tanu o Samoa i le nei foi aso whareile, ia, male si uye o whea mga wenga pio na ngapa tia i le tātou tanu a maise, o le tautua, ia, ale tu whautanga vai a tipi utanga vai o le Suil Radio Samoa, o longa lue ia ma tu fantasia tatu tala wale fa fonga le tatu tinu ile aso ngafua se ia pa ia ona aso farele ia o tatu tala lana o le nei fo iwa yaso ato mole taulungo le nei aso farele ia ma tatu taupule ilolo malmalo si maile tu tatu teulia le tala valu o le tau le aso ngafua le yaso a saula fa pena ona te mawa inisi vaenga ia ma se fa poponga o tatu tala melo tupu lo fanua o le tatu tinu a o le whanga solo le tātou proclaim se vainga le tātou tala o tau le ngata fu lea i o le ngata i whalo le tātou tenu ka lena le whainga whaiva reportia mai ofisa va i tau i o kilani whanga solo i eia fufuanga le whaunga le neve ia so aso wharaile le so leo wa whailo mai se furu walu tiki rido na mawhana whana suba le tasi lo na malu na ange ia le savili li mo tātou le tauna le lafa tasi mane timunga taulu va solo ai i le nei fu ia so wharaile a afia ai se teimi ole a wauli male a fiafio le so ia baro ia foi le palansio timunga mo tātou le aso a tai aolo na soto nai ia iso se vaenga lava foi o le tātou tinu au kilani nei ia matulanga pio na iai le talo le tau angi malu na savili nisio vaenga pitai le tolu vava iso lai ni timunga i nisio vaenga o se vaenga foi na le talo le tau mo tātou i le aso sa le failo mai se furu balaiva tikirido na mafrfana se furu balatasi lo na malu pio na iai tolu vava solo na timunga nisio vaenga le tātou tinu i le aso sa Sani sa whainga malanga mo le tātou tenu o Samoa langi le lei le tau mo le tātou tenu o Samoa vanga na inisi vaenga le ato whateu tau le talo le tau mo tātou. Palasi mailo na vevela fofoina mo Samoa i le luas furubalaiva tikiri i ape o na iei luas fumarwha lona maua lalo polo na mawhanwhana i ape o na iei le talo le tau mo le tātou tenu o Samoa i le whai ungo le nei fo i vaiaso. Sani sa whainga whaiva i ka keo fofoi pia whapio ngai ua ke maalili ya ele mfaiona e alu e faisau fango tanga le fu kar ke mi o le sama mo tatou au kilani se fulu valu minute tel valu le tai au na sua mai ele ngata i fale mo au kilani mo mariantu le afa tonu le valu le poana nei o ngata i fale one hanga fa mawina ile nei foi vanga ole a fiafi lusu fa minute te suma le tasi le tai au sua ngata i fale ya fa mo mo te mo mariantu le lusu fulu 5 minute tas fulu malua ile poana nei o le nofanga o mātou manu kau hets whamawina 5 minute tān se furu malitasi le taiao. Suara ngā te whale mou mali atu le 5 minute te asu malitasi le poana nei, ma le nofanga o whasenga. Mori mai pinti le whamawina se furu ono tigiri. Se furu ono minute te asu malitasi ia o na suara le taimo tātou muri mai, tu e mou mali atu le 5 minute te asu malitasi i le poana nei. O le kalena whainga whaiva le whailo mai o le so, aso tai austo dai aso sa, aso ngā fua ma le aso lua le whailo mai lo fisa ma ai tau. Ia o le alangi le leile ngata i whale, e ngata whailo le kalena whainga whaiva le atele tātou i kaua o ruli lo whangoka. Ia pe o ngā whailo mai laes e tele leia i so se vaenga lava o le a whapena. Ona ea ngā i te whangotai. I le whai ungo le nei fuiwa yaso. Tala nao le tau mara ngata i whalo le tātou tenu ka lena o whainga whaiva. Reporti mara ofisa wa ai tau mō tātou i le whai unga o le nei fuiwa yaso. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. O ie o tini o le tausala. Tasi ia tonga tāua i le whaipoiponga wha Samoa. A whapea o le whaipoiponga na sii se whale tautu o tula whale le tausala.
E tau tapa tini le aso e whae ti ai le awalum. Ai a le ai se whale tau tūna si ia e le te tau la o na tau tapa ni tini. E le ai fo ila ni tonga o tini e whaia pe a tali tonga o le paolo. O le ia e whaia i tonga o tini e lafo i le tūla whale na taulangia tini o le manaia. E iai tini e tōlua tūla whale e taulangina. E pei o tini o tole a foa. E te tau fo i la o na lua ie. Pe silia tu foi. O ie nāra o tini. Ia, pe a whai o toi ai nā tū i nei o na pō. Ia manuia lau whāsau saunga. Toki polo tonu sa skala baru sabo pase to level 2 sa first 5 to level second 5 to matonia pride mal watelo pride mal pa palatu let's go fa fonga ile tautua ale Radio Samoa se fulu lima iwa tolu amo
O le vetua o lele ma le vetuta ia la o ngā amata e mawalunga lana au nanga tau Early Childhood Education po a o ngā amata Samoa ma le Pasifika i Mangele e iai whaia o ngā le stala ma whaia o ngā lango wa lava tā pena mo le awa o ina o le whanau. E uti avanoa o lo o tutoe, aua lai te whaatuai, ai lesi tala nei lo walo, kala au mai i le olua tasi tolu lima, fitu valu iwa fitu. Olua tasi tolu lima, fitu valu iwa fitu. E whaatulanga ai se taimi e te asi mai ai. Awane e misia talonga le toa Samoa ma le kiwi e Lucila atoa ma le talonga le fetu Samoa ma le Kiwi Ferns i le aso se fulu ma le iwa ke topo le malao Go Media Stadium patau pepo le fale i la Pacific Easy mo Tahuhu o Tara Mamangele petanga ia le ile tikete Go to Samoa Go fetu Samoa O le Casa Beds and Appliances o le tali o manaonga i o loe whaatotonga ilo mauta ini tau le lei toi ananga tā e mawai moenga ngā o si tutono New Zealand wha apea se tino fōa le potumalo lo lau ai manafoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A whiu ane loa i le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo whituiwa Great North Road i Henderson. Le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu se lau, lua, 5 o valu se lau, lua, 5 Whaauta, o le whanau, o le tofi lea mai lea lii, ue ua whanau mai, o le taui lea mai a te ia. Ua la tamai lea so whapitoa mo le whanau. Ua amata foi o na tapena matua ma pese. Tamaiti, whaisa o ofu au lelei ma po e mai se video o lau tau loto ma lau pese. O le loto a Tamaiti. Lafu mai i le radiosamoa.co.nz/White Sunday. O le video e tele ana reactions i lunga o le TikTok a le Radio Samoa o le amanu malo i se whaailonga whaapitoa. Ua lava le tau loto ma le pese. Ia awane i ova atu ma le 3 minute. Tapunia video i le aso iwo o kitopa. Tapunia palota i le aso se fulu o kitopa i le se fulu i le tae au. Afa le se fulu lua o le a whaia i le launga atongi. A mata lafo mai lau video i le aso lua se fulu lua o se tema lua afe lua 5. Matu ai o le tala lena. Te pena mai lau whanau mo le tātou tauvanga. A wā le tātou aso Fia. Monisi fam talanga, fafsolta i mai le o lua ono lua, tasi 5 tolu. Ia manga o toma tua, pera au auna e tua, ai ono maso e whanau soifua. Nā alofa Samoa, waule nei o kāsputi alu, awale sui alingila o laule kio. A eva mai ina se fulu 5 kolu, a mo, Radio Samoa, vevela a. Lewa tula mai le tātou temi le wanti le nei a fiafi lua sefulu ma le 5 minute ua te aile tula fitu. Ea whaamamoi afar fitu le whaamurianga le swhanau le soifu le sope o na ye tātou. Ma le tawalunga o whaamngaruenga o le neiva yaso. Ea malo le onsai, malo foi le whaamanosi whaamngaruenga. Pe o na ye tātou le neiva yaso a mese nei mātua sa ngafa ma le vainga o nei whanau. Ea a o yene e tātou whanau I malolonga po tuanga o le aonga mo le nei foi lua vayaso ia ile nei kuata. Ia o te ilona sa e manolo mai lau ngā ruenga, ia ona e tāua tele le ave lau whaamamua I siau whanau, ina ia vaai le lei, ia maua le latu saunga le mu, au iei latu I tuwanga o le aonga, ina ia toi ha e atu le aonga o loo le lei mea uma, ia maua le fia nei whanau, malola ia o tolu matua, ia le whaavanoa o tātu teimi, ia ua ia nei whanau, te lo iei nisio matua, ia sa vaai e crampa ia makrama nei tamaiti a e ngā lurue o ngā ua whaisi whainga tāo le nei soi fuanga ua tātou iai le o to iei se mea o to e tau ngō fia le teimi le nei ia misi la lau aso whaingaruenga ia o te ilo le a wha le tonu foi ia lau paketi ia misi ai o tūlanga tutongi tutonu o siau ainga au tātou iei le tuanga o le aonga au le foi ua vevesi tātou le loto tamaiti ia wa ese mai ia lava I teimi ia maniva I teimi se I vanganai lava le matua ia lo iai pea ia le kelo le se lengi langa atu I lea teimi ma lea teimi ia manatu o le a whaatau I se ofu fau a tamaiti se vai fau ioi ia maso se vaenga mo mia I le aso sao tamaiti a o tātou le teimi le nei ia a whapea o nai le ia lava o tamaiti ma le tausanga le tene ia kasi o le mea langa o kako
ka mai ki e mo fo ye tamiti se vanga le tamiti mana o sona o fo mo le lotu tamiti mai se fo dai matua mana na o ina ia fo la tamiti ile lotu tamiti o le temile nei ia o sia ko pasianga me o le ofu o fa pina ia ona fitau ile lei lai te tonu ka poker ka makiki ka manga ko fa nga le si ofu pa nga ka si ofu nga le la ai e nga mu ko ngor ka nga ko ngole o le pusa ia ka manga a mai fa nga ia ma le suki ka makiki nga le la mo mo e nga mu e ka manga me fa nga se fele se ledi ai vel se ni fa ka u se eskulimi pe fa tawi si me o tona itamiti ia o lava le na matoi ai le tu ai o tinalo fa penga nga kere le pekwana ile ako alu male ako se kama i fa i ro fa melelei ia ma fa tau le ofol tamatiti pe fa pe ngai lava la fa soa i ia o ke alu e vili se fa le long le fa sa lo e kasi la so sa ka me kire kausanga i ia nga kirkilo le si fa le lima kausanga ko kongi la wa fekala e o mangi wole ya fekala me ke kongi ko kiki korwafe Como está tu pensando en familia las fanamos la soifua. Le malo si igual watu aile umanayo manatu salili salipo po. Ai tu kuwa wale nga utere toi na utere tau sanga salili salipo po. Tuli mai le tu me sa waya Susulaya, ole asa ole lo amatua, papel toya in le volo
Tufonga matango fio jau so ya tuna valua marisi na fantunga mo tatou le nei fuwanga le fiafi. Ia ole aso falaile ai ole fai au singali fa pe ka fa le kongur kulango ika ko vai aso. Ia ole lia ole mesili matawa ama wa singali ole ngia fiafi ma ngai fai ngor vai aso. Ia ole mesili nam tawa mo tatou. O ke so ngali fo ya. O ke so ngali kere fo wa. O malu lu fo kalor kap. Tanto familia ngaras fana mala soifua ile nei afiafi pe afa pe ole solo wa so fanau. Na vala mele le tanto le na tolu fitu tan siliba i tolu le tala tumo oe. Ya malungo le tanto i medio le on air and radio sambo go dar and set mo le yele familia ngaras so fanau. Ya M54 na fa se malungo le tanto YouTube channel por le tanto Facebook page. Ya pe ona yele tanto familia ngaras so fanau mala so soifua ile nei foi vanga ole afiafi. Ai lau familia ngara so whanau le wa tanu mai lungo le tanto Facebook page mai a Elisa Vailua. Whawhetai ma vi ia le lofa maranga le leio le tanto matai silio le langi. Ona ua mawhai ona tanto au lia mai le nei aso e whaapopo yaso le tanto soifua. Whawhetai ai ona ua mawhai e foi. Ona au lia mai e sio mātou ta māmatua. Ia lau moli Ioane ti pasa mai le au waa. Ma i nei papa toe i New Zealand. Lona valu se fulu ma le valu te usanga i le so. Whawhetai le tua o lo maua e oele manosi ma le soifua manoloina. Mātou te tatalo pea ia te ina ia whaawau pea lana wha manolonga. I lunga ia te oe ina ia umia i pea le tātou maftanga. I lalo le nei lalo langi le tumau. Manuia tele lo waso soifua tama alo whaanga ma whamurianga ia na mai i lau whanau ia e te vise. Matile ma sovale fa pe Paulo ma vise i papa toi pati mapeka mai manroa ai afe mafero faanga mai a MJ ia ma makaira mo oile nei fuwanga ole a fiafi oisia imelio le sona na filo no wingala o pas pinko kama ia ia le au ngango ko va kulingi fo ia fiafi langa le o pas pinko tato le o ye le aso tolu. E ma le familia ngala so fana mala so foi le so ina utula mala tanto te mile wanti lus fulima minute o Natale o le tula valu tale valu fata simaneti na mo tanto por kalame ia ole tatalo mo oi fa filo me fatalo fatu ia Nicola Uduma no se fu mo Nico fa talo fatu ia au Pepe Ioane Tinonga fa taile tua wa ulia le ono se fuluiva te usanga o sio tanto o le tanto wola via o eta mafa tai mole ola malmanosi amese o le fifia ya soma tu mo le vinga ya te fa lava fa tai boy pe ia se uso ya au Pepe le wono fluiva ya te usanga lono se fosi tasi pa anga le tanto ruali to nei ia le misia ele nei tamale tanto por kalame i tele waso te tasi ia manuia lo waso se fu au Pepe te fa pe o lo waso se fu le wa o dia me le solo wono fluiva te usanga ia talo le tua ma te fa popo ni se tele mo el tama ia awale tanto maftanga i lunga le nei fo ia le tio ia pe ona e mafuta mai le telo temi ma le telo aso lo fantu mo e ma mau per fa manolonga le tua mo lo soifua ia mai se ole ainga ma le fanau pira ne liko fa talo fatu ma lo se fu mo ia fa tele fa tasi mai le nei afiafi ia ma le tanto por clame fanga solo se yo sia ki akule situla pe yeli si tatu familianga ale ai lo nuinga al paula na tatu familianga le utenu mai tau ile nei fu vanga le fiafi male tau tua le radio Samoa se fulima iva tolu amo le lei paula na ne tatu fa familianga le utenu mai le nei fiafi male tatu wa imedi le ke kilo ko le sikule po isisika ko imedi ale ai lo ngawinga la o ia la lenga ia ke longa paula ngor ka ko imeli le utanu mai tau le nei fiafi la to ma le wa le mai to waso fana ma so soifu talo le tua ia mau le ola mau le malosi mau le na fa malolonga ia e fa wa i pe tu fe au mga pe ona masani ai le ngata fo lo maftanga mai nga manai fanau mai le pulenga ma fa ngalwenga radio Samos fuli mai vetolo amo manuia tele o to waso soifu ile nei fiafi Focus, I'm gonna try your
Mai whawhiwhianga su whiwhloi mai le kolisi mawalunga vai maunga. Ea pe o nei ia nei whawhiwhianga nao le nei a fiafi au ea ngai a tilo moata malaulawa. Tu taula le telo whi amunga luenga pe o na pisi e le nei a su whroile. Ea ai po whiafu isi mele ngala o masaru salo solo ai io. Fa e alu ke eva solo ai. Ia o la fuli me o iero ngā whaua mai e whi amunga luenga pe o na masani e tātou le niva yaso. Ia o kai mir ka fao o kai mir fingerwenga ia mar kai me fai fo singa relax la to mai fa am ngalwenga pe masani tato ole nei fo I vayaso o nei tato fa silsilanga lo tanu mai ta ole nei fiafi a ole itaina le valo ma filfili male tato tusi o songa o nei ngalo solo mingo le tusi o songa fa tasi male lolo mingo le va filfili e ma wai fa upengo samo isisifo tutuila ma manua o nisio tala tu o Samoa o ngā upo le mata whaioi le matai. I le whainga o le whaalawelawe pe o le whaapoiponga, ma liu le o sio singo a inga, whesila whainga o Paolo, si I whaanoalo whaaranginga e kalesia, ma le tele o le ngangana whaanolonga, e fitu se fulu tālano na tau. Na lo fisa lava Radio Samoa, I le tolu pā tolu ono hopo le avenue I manukau, e mauai. Mo nisi whaamatalanga wala au le lua no lua ta silima I vatolu. Lua no lua ta silima I vatolu pe tanga iane I le Shopper Radio Samoa .co.nz te whai mai eisau oka. O le wha silanga mo I lato uma e tupunga mai I a talataina nofo mauyu mai tua tu inga mala talataina I matawhanga. Ulutongia le ipata o lo alala I Samoa, Amerika Samoa, maso se tafor kelope. O le a whaia le tātou talanoanga lona lua, whaia lea I le Church Illuminai kei whai, I le toluanga I le 5 Tianta 2 Row, West Auckland, aso lua se fulumaliva Novemba lua o lima, aso tuanai I le se fulumale lua I le awauli. Mātou te wala awatu I le awa ma le whaalalo I le paia, ma le mamalu yo o tautulanga whaalupe. A fia mai, matala mai a ao, o lou le awai mai, o le a le whaatali ai fufuanga a le tātou ainga poto poto. Mo se wha fesili, wha fesota I mai, ia le New Zealand I le orua fitu, wha lua o, ta silima luono, po au se talia I le o whatolu, lua valuiva, iwa lua iwa fitu. Se inie tala taina, valusia tala taina, le ala I Salano William Palmer, tu inga mala va lotu tala taina, iwa po ono sai Palmer, o lo sa inia le tātou wha sila silanga le na, I le nei fo ia fiafi. Lotua tamaiti, ua lata mai le aso whaapito le whanau, ua amata foi o na tapena matua ma pese tamaiti. Pua mai se video o lau tau loto ia malau pese o le lotua tamaiti. Lafo mai I le Radio Samoa.co.nz/White Sunday, o le video tele ana reaction I lungo le tanto TikTok, o le a maua se whailonga. Ua lava le tau loto ma le pese, ia awa nei ova atu ma le 3 minute. Ta punia tato video I le aso iwa o kitopa, ta punia panota I le aso se furu o kitopa I le se furu li tai au. Afa le se furu marelua o le a whaie le tato launga tongi. Mo nisi wha matalanga wha so tai mai le tato ofisa. Ale Radio Samoa I le o iwa, lua no lua, ta silima iwa tolu. O iwa lua no lua, ta silima iwa tolu, I le ava male wha aloalo. Whaasara launga o le whailo inga, asuli o le suafa maunga tai iwa ye e safata. Mapua ne ia I au maota tapuai malawa whetalai Samoa o le au mamala. Ile amata mai le whale pongi sao le tui manua se ia pa ia muri whanua o le ala taua, le ana I te ai ma lo. Mapu foi I feonga, ma tanunga mutia le susu o le au whengaruenga pa ia le atua I le nofo a whantolo le tala le lei I le soo whata milo Samoa atoa mātou te whatulou atuai tulou na lava le pa ia o lau whasausaunga Samoa ai o la fau nei le tofu a loa loo le la e pei o le whetalainga I le maota na tolu I tau. Ma wha apito au whanga so mātou leo e wha sila tuai I sulimoni umo le suafa maunga tai vai I safata. O le awhaia le tātou whiro inga e le tula iwa I le tai au le aso toa nai se furu ma le valu o ke topa lua o lua lima I le maota o le tātou ainga I lau pola tasi vai safata.
sa I fili mafua, ma fili tanganga le tātou tōwha ma le whautanga, ma fili nisi ua tatawai e nonofo I le suafa maungatai e tausia lo tātou ainga. Whai mai se tasio upu moni o Samoa, o le mango, tautai sianga waa. E wha marulua tu foi, o le a le avea lo le awai mai, ma le tolo fia I se whai unga, o le a tasi iai le wha fitinga, a aleanga o le whai ngā filifilinga a lo tātou ainga I le naso. Wha mo le a tātou au li atu ma le manuia, le aso ua taupoina. Mai e tātou maua se wheroa inga, manuia, ma le fia e ala I le whaatasi mai o le tātou tāpa au le langi. Sainia Sulimoni, uma o lo nofo I le tātou ainga, le tātou whaasilasilanga lena. O le tātou whaapitoa le nei e whapena, ia ona au nātu mo oe, ia awala wafo I le whaafonga mai o le tātou tenu. He tau I le lei malau se leni na I lau ato mo le aswa tai au pa whapeo ngai ke pisi, ia iau fuanga. O le tātou whaapitoa le mai le tātou fruit and shit. Manuia le sfuru tausanga le fruit shit, e fia wha manuia atu le fruit shit ia te oe malu ainga. Wha mai o kukama e nao le iwa sene. Ia mai le tātou whai mata tā la iwa I le kilo. O le tātou maukeni iwa sene. So se o loa ale saipa se whaatau, e alu lau suafa I le sei mo ticket e lua. Return, e te malangai au se tālia, ia au e te no whai. Ua te tauloa ona e susu atu I le fruit set I te tonu o le shopping center a Mangele. O kako whalongalonga mai mako whaafonga mai le kau o roangi. E pipi ia yale meka o le iwa senge. Ioi. O le iwa senge, ia so se oloa e iwa senge. Ioi. Mai lau iwa senge, e la kue le kaunia mai o. Ia ona whale tonu wai leo tātou. O le tūlangala na ia mana ia tātou whaasilanga lena. Leua tanu mai ia tau le nei ia fiafia. Whamela si vaenga lea. Ia awane ingalu ia te oi. So se oloa lava Cyprus. Te whataua. Ia onga alu leo lau suafa. E to tono le tātou sei. E te manu malo ai. I le return ticket. Pule la oi po fia uskali. E ke fia alu ai. Pe ke fia alu Singi. Pe ke fia alu Brisbane. Pe ke fia alu Melponge. Pe ke fia alu Gold Coast. Pe ke fia alu Kane. Pe ke fia alu I Perth. Ia peke fia alu I fea fo ili o kale I lopo fo kwa kere fo ia ia nga ko kisere fia o koe masangin ko wo ngai Australia ia so se vai ngala o loa nga ke fa kaua ia alu la lo se lo sua fa se ia ala ki la oi ia o va ve funga ko va ais ka makila oi o se karia ia oi io o le nga ka ngai ala ia se karia ka maki va ir ko wola le nga fa pengi so Ea, paula nao tātou whaasilanga lewa, tano mai e tau ina ua sifuruma le 2 minute. Ona tāle o le tūlai valu. Tāle tūlai valu ia ona whaafonga mai fo I leo le tātou atinu. Ia, ina itina mo le tātou porkalame, pe ona masani ai o le tatalo mo oe ile nei fo I vanga o le afia. Singa kou pesi, ma vai e fo ile maruru le ngia fia le koe umar kawar kuwa kungu maruru, Ia ora pole, koe kiki voi kare kei mie. Whai e fuli wha Saint-Annie ala koe lunga makawhaka. Se furu tasi minuta na tāna le tūlai valu le tātou porkalame o le Pray For You. Le ngongo sina le mai se fai oi ma ave fe au mo di lo fa beta le ai lo fa atata wa ave mai tala no la le fili atanga jo mai la fule ame ai oi ma sana le masina ua aswa wa sulumiai yo mai fanwa oi na manatsu ole asi ile maua le fale o asomua
watofu iliu ai uatanei ifuiono Tanina fialongo e pei ole maua amatatia Juvalau neile la folau mana ua fola sia Me ala ole tale ile tausala ua faalia So fanonga o te wina male fia fia Wa ele tifo ile nonu E uso tamali ma fale upolu La ole fiso, la ole solo Wala e chasi le maunga yono Lau alo alo ele mafaina ngalo ile rosso Watofu iliu ai uatanei ifuiono So tamali ma fale upolu La ole fiso, la ole tolo Wala e chasi le maunga yono Lau alo alo ele mafaina ngalo ile rosso Watofu iliu ai uatanei ifuiono
au fai pese le loi matau a paula ia pe ona ye le tātou whaafiafianga o le nei vaenga o le afiafi. Ua tālewalu, ia ma ua o vai tu fo le situ o matu ofisa ua whaatase mai fo i nai tina. Ma sani fo le tātou podkalame ia fiafi o aso wharaile o vai aso taitasi. Tau le matea e to tele i tātou o lo whea ngai lava mati ngā o le tino. Ia o nisio i lātou o whapenao na ngā i le fōmai, ia matao fia i le whalemai. O nisio i lātou o i le whalemai ua ngingiva whaasolo ato i le fiu e whaatali i le fōmai. Ia o nisio fo i lātou o lo o nofo mole ako fuala au i au kafa. Ia o nisio i lātou a fo i mai sā moa ia ua sa ili fo i le tātou atunu. Ia pe ona iai ngase ngase o le nei so i fuanga ma le nei o langa o tātou iai. Uma mai vaenga na ua silinga i tali i seu ia se whamanianga mō oe. O lo iai le tātou porkalame ma le tautua nai tina. Ia pe ona iai le wha moe a fiafio asfareile o vai aso te itase o le tātou si ngā mai i lumo le atua. O le mea lea, whaava noa mai le i tūlale nei manai minu te pe a whaapea. Ia o loo e mawhatia i ti ngā o le tino. O le mea moni e mātou te le langona ti ngā o lo i ate oe. Ia ai le fionga pa ia le atua oto umo ti ngā ina ma mawhatia i avenga. O mai. Awala ko keo mai a kia ulanga o le fui e fio lulu fui anga i mea i e. O le atatala le tātou leina. Mafuta mai ia nai tina. O i lātou wa filfilia le atua. E fsoani mo tātou. Paua le ngani o le porkalame o le whatua tua. Tātou te talo tuu i eimalo whatua tua. Kai au e alula a kua wakia ilo koko. O le vaenga le nao le tātou porkalame le nei vaenga le fiafi ua whaatasi mai ei nai tina. Peo na masene le tātou porkalame o le te talo mo oe. Ia tātou te talo whaatasi o mawhatianga ua iai lo tino i mai o mawhatianga ua iai oe le neiva i tau o soifuanga i so se whaafi tauli ia maua le avanoa e te talo ai nei tina. Wha pia le mo so avanoa lunga le tātou le nam whaiona e omi mai lunga le tātou Facebook page ma le tātou YouTube channel. Ona upasi leo lo mo mana o nei tina. Ia pole mātou au taulaua e se le maanga ngai o sei o nei tina o le nei awhiawhi au le lei nei tina. Ia ma le tātou porkalame o le te talo mo. Usi mai al whafongo le te talo mo e. Mai le vavau I le whaavavau tu mau oe o le papa e le malue lue lo uolo maualunga o te sao ai mai le malosi o le itamai mai le vavau I le whaavavau tu mau oe o le papa e le malue lue lo uolo maualunga o te sao ai le malosi o e itamai lo uanganga whamanu mawhawhetai o le atua o le vavau na te mau oe si ia e lo leo malanga e le
fia e ia o umanatu le tua le maunga le tua le vanu mua mua pea o lo le mea uma lo uanganga famanuma fafetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia e lo leo malanga elelei oe lo uanganga famanuma fafetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia e lo leo malanga elelei Elelei lava Iova. Abua fo i e whaavavau lava lona alofa. E o atu lava lona whamaoni i lea tupulanga. Ma lea tupulanga. Pawhilo i atu de whaafunga anga Samoa. Iso se atunu o le lalolangi o lo maua mai aila tātou au nanga. Whai whatasi le nei. Samoai. Ua tō mua levi inga i le atua pe ona langina mai pese mātang o fie. Sa, fonga mai ma tuina mai ele li whasala lau. Ia sausi ufanua, aleluia. E tātou te avatua e levi inga i le atua. Malo tātou taritonunga. O le atua e tali mai i o tātou mana onga ese. Amen. Malo tātou whātuatuanga o lana fio e whapena o na paiane paiatu paifo ele o lilo lava stasi i ona fonga o ilato umalava o e whanau batu i a te ia mo ana whaamanuanga mo le whaamalo longa aleluia elelei o Iova aleluia praise God tātou tatalo Amen. Tātou I whamatalo le atua ni afiafi. Le atua lo mātou tamā, mātou te toi wala awina la wala o fio le nei taimi le afiafi. Oh, praise God. Mātou o mai whaatasi la mātou ngaluenga whai Io pēr le atua whaftai. Ia elere, whai a fōi o se māsani. Ai mātou te toi wala au atu I la o fio. Ai fōu la wala o alofu le aso ma le aso. Mātou te wala awina ilo la wanga ngā pai. Amen. Te tau tō lua ina I mātou. Le ngata ia sau. O I mātou mātou tōru la mātou whaasala lau. Mātou tatalo ni mea fia. Ia mai se lava o lo tatalo mai to tono maota ma lawa. Ma mai se fōi le whaawa noa ina o nei laina. Ma le ala leo lo mātou atua. Ia whaapena nanga lue pia lo lawa nganga pa ia. Whaatau no ina fōfuanga. Ia mai se lava le ina ila fio. Mātou te tatalo pia. Amen. Lo mātou tama. Ia ele ai lava se poto po se mālosi o se si. Ile nei ngā luenga. Ile ai o ngā luenga a oe. Wana o oe fo I lo mātou atua. E maua mai le fisoso ane. Ma wha mālolonga. O le a lava le atua. Mātou te tatalo ai matu atu I lau a fio. Wala awina le mana o lou lava nganga. Tau to olua ina I mātou o malene a fiafi. O fia fo I lava le mea o whaafofonga mai ai lo mātou atu nui
I tu e fio la langi, le atua e pa i atu, pa i ane i ate i la tau tai tua tasi. Ia whaatasi mai oe anganga pa ia. To e fo i le vi inga i la ua fio, ono lo suafa Yesu. Amen. Amen. Hallelujah. Ia o Yesu Keriso. Whawhelo i atu suafa malo Yesu Keriso, ma le ngaluenga mana le nganga pa ia nei a fiafi. Praise God. Paitawi. Le ama mai le tatou tusi faitau, i le upo le poto, fata oto e lua sifuru mal tasi, alona fai upa sifuru mal lima, whangata mai le fai upa sifuru mal fitu. O iai le fia i le ua mea tonu i lona fai o mea tonu, ai maalaia o e fai mea leanga, o le tangata se na i le ala o le mafau e tū mau o ia i le whaapopotonga o anganga o e uaoti, o le tangata mativa, ua manao i mea whaafia, o le ua manao i le waina male suau, e le mau o ia, whamanuia mai le atu o le whaitawina o la nāwhiong pa ia. Hallelujah. Praise God. Aftai mo te talo, aftai mo te whaitawina o le awhiong pa ia le tua. Hallelujah. Ai o le whamalo si e whapea. O le tangata mativa ua manao i mea whaafia. O le manao i le waina male suau, e le mau oa ia. Amen. Hallelujah. O le whaau mo le nei a fiafi. Se i o tātou mā natu i le poto, ma le ami o tonu. Hallelujah. O le atua, e maua e lona maualunga, ma le tamau a inga na i lo le waina ma le suau. Amen. Hallelujah. O le poto ma le ami o tonu a le atua, o le poto e mama. E malama ai mata. Amen. Awa, o lana fionga, o le sulu le i o tatou vai, ma le malama i o tatou wala. Amen. E malama ai mata o ta waso. Praise God. O le tino ma le anganga. Ona e talitonuina. Wa te le whaafita auli. Wa avea ma mea e punitia ai. Leva ai a tangata i taimi o popo ngama whaingata ona o ti ngā. Wa punitia ai leva ai atu i le atua whai mai. E mā lama ai mata. Amen. O e ta waso o le tino a toa male nganga. Amen. Whai mai, e ola ai nei, e ola ai foi, i le ola e whavavau. Amen. O le leila le nā o le malama e au mai i le atua. Praise God. E le mana o le atua tātou te ola pōri, uli pē tātou te ola tau labe la bea. Amen. E mana o le atua i tātou ola saoloto. Praise the Lord. Amen. E saoloto i ona manuia. Ona olona fina ngalo lea. Amen. Hallelujah. Na mafura ai ona tātou maua lona lofa e tūle noa. Amen. Wa fiule atua e whaatalitali se taimi i tātou te ami o tonu ai. Le li liu lo ilona ita. Ai li liu ilona lofa tu noa. Amen. Pa mai leo Yesu Keriso. Wa mai. Amen. Wa faile nei mo oto. Ai lava se tasi e fia inu, ai se tasi e fia ai, ai se tasi e fia malolo. Sau. Amen. Ave fua. Ele ai se tau e to tongi ai. Ia Samoa ai. Tatou whaalata lata atu i le atua i mana o ngā uma o lo o mana na o ai. Mai e mātutua se o atu i se o upi e toi titi. Hallelujah. E ala ili suafa manu malo Yesu Keriso. Amen. Amen. Hallelujah. Ia, au li taimi foli nei. Ia o wha abano atu tatou laina. Wa tanga ona e vala au mai o le tatou numela. O le tolu, ya. Tolu fitu tasilima i vatolu. Hallelujah. Au mai so mana onga ta talo mo oe. Hallelujah.
Amene ia tuatu walesi o le ua sauta to balau. Talo fa to se suma fa tua. Aleluia. Talo fa tu. Sau no mai. Ya. Ma walunga le vi inga le tatu o faola. Amene. Ma le fo le fa longo atu fa malu si au. Aleluia. E le ai lava se tasi tatu te sulu fa ia tu iai. Amen. Nao Yesu ke riso le tatu o faola o ia le malu i ki ngā mpangata. Ya wo wala wa te fo. Kia mafuta tatu mafutanga te talo. Aleluia. Ona le si matu ai nga foi. Ia wo fisia ia o pongsa. Ui galo fai. Ona se tasi ta mau li ai nga ua. Wa malu loe le atua. Nia tu ati fa. Tatu talo fatas. Amen. Pa mafana fala li tina o po fa. Po fa. Pasiana pa nau. Ya, o matu ai nga soho, o matu sauni po iai. Aleluia. Sauninga o tama. Ya, vi ia le atua ia, wa o iai pule mea uma ia le mea na pai. Ya, so te whaatantari fo. Le ala wale teime wala au mai ai. A whai mai Yesu, ia tato mataara. Ya, wa tato te riro le aso maritu aso. Amen, tina. Ya, tari e tangata. Amen. Ya, oro nise rei lunga lenga. Nise whaafetai vi ia le li ia. Aleluia. Amen. Talo whai o ya na pamalianga te tonu si o mātou ainga. Amen. A māwhana whana fo. Ia i sanga whapapura fo. Ura marama. Isi o whana. Umala tu whana. Ma whana uisi o tupu o lai. A wuni o latu whitete ma mātou o loti. Wa ia latu marama o lai tamu whaia wau. Ya. Tatu wai uma ili a na o le nganga o le sual me muna o iai. Tatu tufu ia te ia. Ia. Anu ia le pōm fo whanga whai. Tailo nise. Tailo nise. Nene. Mana ia fo nea fiafi o tatou whaasoa i lunga le. O le le tio e ala mai le ia tatou talo sanga i tatou no fo ole e talo mai mo mātou. Amen. Ia ele nei taimi tatou tuupea i le atua. Le ai lava seisi wana o le atua o tatou te maua. Le wha mawhanwhananga. Mai au ia e whanonoa. A wai wha mawhanawhanaina i la atou. O le tatou tatalo nea fiafi. Mātou te talo atu lo mātou ta mā. O le vi inga e whaafo i atu la o a fio. Ia ta mā. E whetalai fo e te le tu la foa e a te mātou. Taimi whaingata, ma taimi e luti aila mātou sa walinga lo mātou atu. E le seisi mātou te sulu iai wana o la o fio. Mātou o atu whaatasi ele nei a fiafi. Ma le uso ia lo nise. Ia mātou te tatalo ai. Mo pou whaama si whanau. E mātou tu ina atu i la tau. Ia me se fo le ainga atoa le atuai. Mātou te tali tonu. Wa e avea le to atasi alo whaatatoe pēr le to atele. Mātou te iloa foi. Peo na saunoa ia lo nise nea fiafi. Le whai alava se loto seisi wana oe lo mātou atua. Mātou te si i atuai le ainga atua i la wafio. Mātou te watu i ati na ia whapena. Na ila whamawhanwhananga. O loto o file mu. Ia whapena na ia ilunga i ate i la tau taito tasi. O fuafuanga fo i lava le atua o totoe mo le aso toe aso le o le ua whapena na ia lau wala au. I whapena na whaatau uina e lau o fio. I o atu i a te oe te talo atu. A wā mea e awanga lima a i le atu a le toe aso. I a fua i lau o fio. Ta tala e oe. Whaamanu i anga uma. Ta tala e oe a wanoa lo mātou atua. E mwhai o na whaatau uina toi fuafuanga uma. I a mātou te talo mo le a inga atua. O si mātou so i alo nise, whapena fo i whanau. I le atuai, i atu maulo lava fio i lunga i ate i la tūtai tō. Tasi o whea lava i ei lau wala au
Ina mo ila to o fa manuianga mato te mana tua pia ila to o mai mato tarsanga tu mau mai oilo mato watua fa manuia ilo mato so ya lo nise mato te tonu ele ma fa tu la fo ia mato ya na tarsanga mato te tu na to fo yo ya ne ya fi malainga ato fa tai tele lava o lo swafa Yesu o mato te tala mo wala awa tuai. Amen. Aleluia. Amen. Oi, mafafana. Kai lawe tu tunga ta to tu pe Yesu ta aonga awa ya te sarai mai ava tu mai ati me ta te mana wai ya fa fitai foi mo fo mai la mana ongo nei ro matua ya fa mo te ta tu mana le sua ya lo fa ni fo ile sua ya sa fa puro pem fa mo per ma rosi fo ya o tu fo sua wala nga rue na pita ya ma nga le na pai o tu mo pai mo ta tu lo ya man via fo ile popa fo ya su ya ingam ana o fo e per man via le sua ma o se ma lo mo file muri le po ya sa tu mo fo man via le sua le so ta ya tu mo pero na ngalile fa so i fo ya so i fo lo ni se ya so i fo haleluya. Atalfatu ile ilunga le laina. Talofa lava. Talofa. Ile tua. Malo lava le soifua mania ya ulua au nga le atua. Haleluya. Ya o fania le ilunga le laina. Fania. Talofania. Le nga lulu e malo fa malosi. Amen. Lua nga luenga. Fania. Ya o tu ina tu mana onga lo tina o seu sista in loa i Samoa ya o nitelo na ona swafa ya o le mai a masani o le suka lo ya loa suka mole lava e mana umbia lava se talo fa malolonga ya me se foi ya se ana fanau ina ia mau al fanau le lo to alo fa mai tau si ma o ni si o la tutina ya talo si a fo ia lai whanau uma si o mātou a ingai nei Samoa o Samoa o New Zealand o Australia e tu ina te fo ile mana onga ona o si au tama o lo mawai ma i o Sofia le ngoa nei New Zealand ia o ma ila wau a pipesi mai ona o ngā luenga mai te wa ia ngā ruenga i pesi ai mole mana o mia se talo fa mano longa mo ia e me se foi so mato ai ngā toa o ia i bala au pa ia le toa tolu so mato ai ia pa ma fana le nganga o le toa mole sama mo le lo tele ma mo foi le me on sai ma lava pale sai me o mai ai ia ma fai na tau le olanga nei e le la você pode pai lot le ale tua ya tato ya o mana onga le o no tina ne ya fiafi na tuma le nganga loto ma walalo mo le lava ma wa chulo si fonga tina le lava se me lilo si le fanga le tua aleluia tato tu ina tu le tua o fita lai lava Yesu Kristo ia o tō o mai a tia o tō umai tinga ina maftia venga o a fo e malolo ai o tō ia o tō amo ina la uamo ma ia o tō wha o a o ia tia o a o leanga ma luma le loto maulalo o na maua le o tō malolonga ma o tō nganga o ai avenga o fia la uamo la o venga fo e mama ia a vatu la uamo ia Yesu o a le amo Yesu e mama mai le amo Yesu ia tō e aleluia o ia feta lai fo e ona wha lava e malolo ai le tina o ame o e tau mai e le aise me lilo silfanga le atua tu ina atu le fa malolonga i lo tina o le suka o ama i lilo mai sawa i le suwafa Yesu Kristo o ia feta lai e muli atu nei failonga i e fa tu e tutuli o tau te moli lo ingoa e tau tala o tau ngara fofta ngofi o tau ingata a fai fo e inu se me oti ai le faina i lava si ti atu i luma o le atua o mana onga le nei afiafi o le ai se me lilo i lau silfanga o le fa tua malo tatou talitonu o lo soifua le atua e ole mana e ole fa malolonga in the name of Jesus we speak life we speak the word of God in the name of Jesus amen
Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Fania. Angalele ya tili la mali tua ye unisila mas fo yo le pala apa ia le tua. Oh glory to God. Hallelujah. Ya. Ho fa yeso ifu Fania. Ya. Manuia la vale tua se olo sinai. O kalame ne fiati. Praise God. Te fo ia tua yo lo mauta malawa ma wasi malo lo ngafile mun ne po. Hallelujah. So pa yeso ifu ta. Hallelujah. Ia whaatalo whatu tata wala au lunga le laina sau no mai. Whakatai molo waga noa California. Ia. O mana onga masangi lawa o tamane. O wae lawa molo tua. Ia ai mai se fo si au whanau. Murianga epima. Salaseb. Monika o kwiste. Ai mai se a onga o vai to fo ya ai mai se fo le fanau me olo no foi para tu fanau pa pena o no o ele mang o talo o tua ya o tala tu la stoina a more talo fo lungia vi ele tua o manguia Malo lava le on sai malo fo yo tonu lava o le mantua mai fo e mato talo. Dai. Ya al fina ngalo le tu fa mai talo le tasi mo le tas. Amen. Hallelujah. Fa mai le fion pa ia le tu o tona ona tanga pa ia. Hallelujah. Mai ia o to mata ta u ya yova. Awa ele ai se mea e mativa ai. O e mata ta u ya te ia. Amen. Tala tus pa ia te oe fa mai te le mativa ai se metas. Amen. Ono oio le tama e te matau i le atua. Aleluia. Fai mai. E o nge mea le ona ta anoa malatou fia ai. Ai le ai se mea le lei. Amen. E mativa ai le tangata. Aleluia. O e sa ili ia Iova. Aleluia. E te leo sa ili mai ia i matou. O lo fa pena ona e vala au mai ina yo tatou tutu fa tasi o lona winga o le sa ilinga ele fa to tas. Hallelujah. O le sa ilinga tatou te tutu fa tasi to luoto to lu vala watu tamai me mana o matala tu spaia. Na te fa fonga ina matali mai. Hallelujah. O le melele tu ai lo matou tama o matou tutu fa tasi malo watali. O lo watali o le tamana te vaia le ainga e wi ina wa e vala wina le tina o le ainga le atua. Ai ele tatonunga ele o ta tasi o ia. Hallelujah. Awa o lo o iai la wo fio. O lo o soi fua fo i la wo fio. O le mele o li ai o matou loto. Tama ers wafa manu malo iskeriso. Fa pena fo ina fa malo sielo na loto fa fia. Hallelujah. Le fa malo longa pa ia la wo fio ia fai fo io ia ma ba ainga sfana. Hallelujah. E fa tupu fia. Ilo la te woi fa inga luenga o le a onga fo i mai o lo fa pena. Ona maufale atu tamati tono le ainga. Le tua fa afitaia i lea. Ele to atasi le tama. Hallelujah. O lo fa atasi ma oi. Amen. Le suafa manu male iskeri. So le loto fia. O le vai la aua o ngā lea. Pa amole mole lo mato watua wala toto uma o pona ibi. Mai lona tu mua se watu. Ile lofi ona a au. Angalele yatu la ufio. Ele leila ufio e fo wai. E fo wai le malosi e fo wai le fia. Amen. Ave se ai le loto fa no noa. Hallelujah. Ai au mai le fia mai atu oi. Wa o fiona o le loto fia o le vaila au au ngale. Hallelujah. Leli ielo matou tamaula na la matou tatalo le soafa manu malu iskeriso. O whanau ma whanau o whanau. O e whia ngai mga luenga le atua. O e whia ngai ma le tau singa o le tama le atua. Ele se me ta se lilo lau sila whanga pa i. Hallelujah. E au nanga le nei tama. Wha fo i le vi inga i ate. Oe. Tani mana o lau fio e ala le suafa Yesu keriso. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Pa fita jele lava salome mal. O tau tua. Hallelujah. Pa manuia pele tua ya o tau. Thank you, Lord. Tai mi foi o le a umare.
te por kalame aro fangia ele tua runga wala awane ya pele tua runga sala te roa I manai whanau maainga manu ya tere nei po mo le weekend Amen. Kua ia Pasa I fungia. Fatalo fatu, malo lava lunsa, so no mai. Malo soi fua, malo lava kuna kanga. Hallelujah. Ia ke wa kua ia. Me matangi la bala au ye mo te po. Ia wa kua sio kinga I loi. Wini konga upu ma pangau o lua. O mai matangi mera inga uma. Ia kwa kumangere yonga ya ugia ma kinga toloto. Ko mbakwai ni o ta. O kinga usuma pangau ma ko ainga. Ia va pe ko sunga ia mangui ala bal po. Amen. Soi fua. Soi fua. La uli tatou. Tatalo pia matu watu ile atua ia mana onga fo ia pe ona ia sauno iai. Ia. Ole pulava maile fionga pa ia le atua tatou tito manga iai. Amen. Ole fai mai awa e te fefe. Hallelujah. Awa o te ia te oe. Awa le fete pai, awa o olo atua. O te wha malo sia oe. E moni o te sosoani ia te oe. E moni o te tau fia oe lo lima tau matau. E ai lea mi o tonu. Ia a tonu o mana onga o tu ina mai. Ia tātou te o, whai mai au tātou te fefe. Awa fo I tau te fete pai, ia tātou te o, tātou te si mai matu atu pia le atua mana onga uma le atua ilo mātou tamā. Mātou toi a fia fo I oe nei taimi, a mai se fo I le tatalo. Mai a la auli, na ia mātou tau whai tatalo atu mo si ona a inga. Ia ele ngā tina ia upu ma le whanau, o lungia fo I ma le a inga I mangele. Ia a me se fo I si o lato a inga I o tara. Ia tua mātou te tatalo matu ina atu. I lato umai la o fio, ia na o ati lau sila whanga, o e sila fia fo I beo lo mana o mia e lato taito tasi to tono lato lava a inga. Le tua ia e foa I atu ia te lato, ia iaile whaamanu ia ngā lau a fio, ia mawhai fo I ona pa I atu ia o lo taita ia lato a inga uma taito tasi, o e whapena ona e whaia ma taita I tono a inga. Ia iailau lau whaamanu ianga, ia ile poto lau a fio, ina ia mawhai ona whaatautaia mawaia I tutono a inga. Ia I fo inisi mana o ngā whaapitoa I tutono ni alato, o tutono a inga nei le atua po nai whanau, o taito lua, ia whapena fo na mātou mana tua I lato umaya mātou tausanga. Le atua, soani atu, I si o mātou tua ngane I ala auli, ia I whapena ona e. Fua I le malosi, fua I fo I le loto tele, e wa ai ai tono lona a inga, ia, fua I atu le manuia ia te ia. Whaftai tele flava fo I molana tatalo mai mo I mātou. Ia oile atua nese, ia o whawau lava. Amen. Hallelujah. Ia, ia le atua. Nā talo whātu tatabala I runga le laina, sauno mai. Talofa. Ia vi le tua. Ia la fai tatou talo foi mo nei foi vai ngol po. Amen. E talo ona e tatonwina. So il bala. Ia sauno mai. Ia vi ia lo tatou tua. E te taloina ia ilantu e olo o mawa le loto momomo. Ona e tari tonu. O le ena wala au mai nisi I le maliu ia pole tu malofo I tu tono le ainga. Aleluia. Ai ele te tonu olo o telefo inisi. Ele o mawhaina tata ana ona wala au mai. Ja alo I e fo inisi olo mafatia. Mai ole nei awato te pupole. Amen. Afa o ngase me o te polo le aso atai au. Wai pole le aso atai au. Iana lava mea. E te tau I le aso lona lava le anga. Talofa. Via le tua. Pa talofa atu tatawala au lunga le laina.
Tarofa. Ia vi ia le tua. Sau no mai. Fa tarofa atu. Ia. Tarofa ale te tau atu. Fa tarofa te ua whare tua sui vai o le tua. Aleluia. Fatai mo le avanoa. O sana, te lelo avanoa. Leva tau whai atu so avanoa. Fatai. Ia. O mana onga maasane alo matua. Aleluia. Wa. Matua fo le o langa la tau. Aleluia. Wa eiti ngā whaingata e mai se lavo o mata ia. O loko te taro pia le whaina misi ma mai tau ila whioa pa ia. Ia au te. Na umia lava se taro tato maftara taro pei una mata ni mai ua leva tau. Amen. Me ia lava le ali. Le whai ona whai titia le vi ira ia to. Ma lava. Wha mole ia te unua. Mai sto sia u whanau o iwa mau mai la taratamai. Mo la tu a ira. O e fo e o ato tole ma no si di furu o ia. Ia o lawo fi o le tu lava fa. Ma lo ina. Ia mo aiga malava uso tuangane o whanau. Todo o matu i kare sia pe lava na matari ai. Lea vai aso whamole no wara maro miga o tawai. Aleluia. Oli? Dele, Oli. Ai foi isso no. Alô? Mon mole apo ele sa no. Oh. Oi. Seu Faú tem no malo. Ia. Faú. Ia. Faú aqui. Praise the Lord. Ia o feta. Aleluia. Feta lai le nganga le tua mo e ne afiafi le me sol fai u petrol. Ia e vala au mai a tia ona o tali atu lea. Ma o faali atu me te tele ma le whaingata. O me o tātou leilo, a me o saunia le tua mo lana whanau. E ala whāti a te ia. Thank you, Jesus. Le suafa manu malo Yesu Keriso mātou te siti atu ai whau ilu mo lau fio. Wawe e wheta lai a mātou wala au atu i ate oe ona e tali mai lea. Ma e whaali mai o me te tele. Mea mātou tele iloa. A me we e saunia mo whau o na mata. Mātou te wala au i lau wha malo longa wha mole mole. Pa ifo lau wha malo longa i o na mata wha ngā ina e ia le toto. Le toto le vai wha pa i o le toto Yesu Keriso e fufulu ai o na mata o lo e iai le mano fa malolonga pa i atu pa ifo i ona mata. Aleluia. Na festa lai Yesu Keriso tula ia na avelo moenga wa malolo fatatua. Fa maluia si ana whanau, fa maluia fi au mga luenga, fa maluia fo ia o ongalo, fa ia si inga malolonga, fa maluia i lana whanau o tala ia lo fila ngalo i tue fio le nei langi, te talo fa maluia wawa i festa lai, e maluia le me au inati ai lau upe le toi fufua mai, e maluia le me te fila ngalo ai, i le suwafa Yesu Keriso. Amen, amen. Praise God. Ia le tua whaau. Aleluia. Tamatai o le malo. Ia, whātupu le utu lua fonga. Sana. Whaationa. Maua piere maftanga i vai e tutai tāsi. Walava. Amen. Walava ne mana o la taro i utu. O re gata ia te urua o mātou foi ma o mātou tangata. Ia whamanuia le tua ia te urua nei pō pe a fo ia tu iai. Ia whalau le tua o wala uma tau numan manuia ia inga whanau o whatari pa. Ia vi ia le rei, tāno foi ma. Tu ina tu lava puli panga. I le tua i le maua pēr tātou māstanga. Ia le awe. Ia o le ele so atu e ala lusafa i su. Amen. Amen. Glory to God. Yeah. Malolon sai. Hatala fatu tatu wala au nungole laina sau no mai. Yeah, malo soi fuala le ate o lua. Malo soi fuala ki. Yeah, malo lava. Mai mau tantato whafranga. Ayo e di ele atua. Ia ila se taimi. Ia o mia masani lava. Nei lava sapta au sau whalmai fui ana nasi. Ia o me whape nā lava o le umatu le vaenga, sau le vaenga. Ia whapia pina i utu e ta mama atu o mani lusi la pia ia. Usi lau lulu mausoli mana i la ainga.
Fa pe foi fa na wana yo grandmam, mau auntie o manaya ya eli motiana mamatangi ia na yo uso mo ngane ia te sala o matone au ai. Hallelujah. Ia ai le ngata ia se ekalesia te mama tina matua ma ai ta si uma na ia lato au ai. Ai mai se lava sia o whanau. Amen. Whanau pa mole ia le ngata ia o nai o whaiti au tala e fuese au Amen. Kalo ia ai fuese ua tali le anga e mai ma fau ia whengata na mala mai ma ave so i whare mai o na ia ma le whaalo lava ai le ngata ilia te ngata uso matua whawhine ma lato whanau wasi o tu o rua ma le whaalo Amen. Ia o kase a foi. O kase mana i o le usi ufufunga le tō laulawina o mana onga ua le se tasi o le tō ainga o le ainga si o tō rua. Ia mai se foi o le ainga i ta mama tina mātutua se o tō ainga mai iwa. O le lava. Aleluia. Ne nuu matango fiel nao iwa. Ia lava le atua. Amene. Ai fai mai. Awa ua whapea lava o nā alofa mai o le atua i le lalolangi. Waia awina mai elo nā tali e to otasi. Aleluia. Le lava se tasi e mawhaia na whaia se whamalo longa pe mangala wa ise ang sala. Pe ona tatou iloa ina le tala i le tusi pa ia. Sa whaitau langa i manu. Aleluia. Aleluia. Tasi lona. Ele mai a ile tongiola. Amen. Aleluia. A olea ua. Fa pena ona fina ngalo alofa mai le atua ile lalolangi wa ia awina mai lona tali ipele to tas. Amen. E tasi alo na alo. Yes. A ua fa pena ona ia foa i mai olona fina ngalo ia maua o mai tātou le ola maloloina e le ngata le ola maloloina ola fiafia e le ngata le ola fiafia ola o feilo inga le ngata le ola o feilo inga a le ola e whababau. Amen. Aleluia. Whai mai a wawa lofa mai o le atua le lalolangi wa awina mai lona tali pele to tasi ina ia le whanu stasi e whaatua tua ia te ia. A ia maua uma le ola e whavau o fina ngalo le atua ia le ngata ina maua le soifua malolo ina ma le ola i le olanga nei. Aleluia. A ia au atu ia le soifua i le ola e whavau. Aleluia. O le mea lea e whapena aita mauna matou whalata lata atu ona ole neiti nā e taulongolongo i le ngalo ia ia se ona ainga. Amen. O e mātutua se o atu i se o au pito i titi o ainga o lona to alua ia po li tamau le ainga. Ia ai mai se fo i le atua. Ia o lona fo i ainga. O ainga ese. Tamau whaftai ai lea. She is a grandmother. Amen. Whaftai e fua le la au lea. Amen. O e fua mai le whaatoanga. Mātou whalongolongo atu iai, e toa tele ia nisi o lan whanau. Ai ua mātou langona ina fo i lea ngani. Ona iai si ana tama. O lo o mana o mia ai le fe soa soani. Ona e whaale i loa e lātou ia le ngangana fo i le tama. Aleluia. Ai mātou te tu ina atu ia te oe. So wafa manu mali eskariso le atua, you are the way maker o oe o le li e whaia awala. Amen. E te tatala ina awala ina i e whapenana i ele malamalama anga no fie. I le tamama le tina male a inga i fesoa soani mo le nei fo i atali. Ia ai mai se fo i le atua. E te talo ina le ngaluenga mana a li imatama i ta i fo mai. So wafa manu malo Yesu keriso le li i e alofa mai. Amen. O oe ole atua talo. E te whaafafonga ina mana onga e au ngani atu ai lau whanau ia te oe au fionga mai bala au mai. Amen. Ona o tali atu ai lea ia te utou. Ele ose atua longo noa fo i olo o mātou bala au ia. Yes, Lord. Amen. O la ua fiole atua e whaafafonga talo e tali manao. Lea li i elo mātou ta mawha mole mole.
Suafa manu malo Yesu Keriso, a o iai se vai mea e whapena, una lave ai le atua. I tu tono le ainga le nei e whaatupu lave. Ia lia i ese malea i le suafa manu malo Yesu Keriso, o la au umaele i tu toina e lau fio i tu tono le ainga le nei le atua. Lia i ese malea. Amen. Wa o le atua le ola nei ma le ola e le uma. Amen. O lau whaatoanga e ola. Yes. O lau whaatoanga e fua. Amen. Ai fua mai i fua e lelei. Aleluia. A wā foi. O le leo ma moe lelei. E te leo ina lau whaatoanga, e te leo ina lau lafu. Amen. Oh, hallelujah, tama. Ele ima se ta se lilo i lau sila whanga. O le mea lea lea tuolo mātou tama, mātou te watu whaatasi ai malitina i o luma. Mātou te tu i atu le whaitu toa, mātou te taulongolongo atu. Aleluia, mātou te vala au, mātou te ole atu. Aleluia, sana. Wa o fionga nā vala au mai. Praise the Lord Jesus. Ona o tali atu ai le i atu utu. Lea li ielo mātou tama. O le sunga le whawhenga inga. Amen. Ia male au tāla, ia fo i olana e kalesia o e olo o lātou tāla ina le whina ngalo le atua mātou te tatalo ina i ele malo si fau. Amen. Ia whalawa e tele fo i le malamalama i tala ina ele whaalatanga le atua a mātou i le nei o langa. Vi ia o Iova. Amen. E tatalo ina fo i ona mātou te tonu ina ia e to o tele nisi o whaife au ni fo e kalesia o mai atu nu mau. Amen. Aleluia o lātou tua ainga. Ona o le tala ina o lo fina ngalopa ia. So se tasi alu e tala i Yesu Keriso le atu o lo matamai le uvale lo na wha moe moe. Amen. O la mātou tatalo le alo mātou utua ia e maise lava o lo wa fine batu le loto fia fia. A batu le bese e le mea umawa ia Yesu. A whaatasi mai a o te file mu. Yo iwa aila oi, tango i usu bese na, aleluia, te ilo talatu spa ia a tātou vivi atu, e a fio i fole anganga pa ia, ma te a fio a i ele mea, i mea i ele vi inga lan whana, o hailai whaasanga tau mai. Aleluia. Ta mā, ola mātou te talo lea, e ala ilo usua wha Yesu. Amen. Praise God. Aleluia. Ia, aleluia. Tuna atu ia wa lesi. Pais tatu talo tu atu le ngang pa ia le tu ia tu. Ima tatu waba ia tu pe le tatu laina. Ia, to tele e walau mai whamei e fiu walau mai. Ia ale mo te walau waba ia tu. Ia, ele o sau se kol. Ia leo tatu utua. Mantua i for tatu laina. Ia leo tu sau. Tolu fit. Tasi lima iwa tolu. Tasi lima iwa tolu. Ia. Pa talo fa atu sau no mai. Talo fa lava. Talo fa? Ia, talo fa lava. Ia. Sau no? Ia, whaftai mo lewa noa. Ia, wa o ala watu maleanganga whaanoalo. Aleluia. Ia, o mia lava se o tau talo mo se o tōrua. O mia whaamalolonga. Aleluia. O na manava. Ia, o sa aia fo ia fo mai. Ia whaia wha atam ia wha pena. Ia olo ia se wha le tonu i lona laualo. Ia lea lai e wala awa tuai mo le soani. Ia wha mole lava. Ia lea tua. Oi foi le sau no fa mole. Mo tapa au. Tapa au. Ia. Ia. Malo tapa au a whaftai lava le a pa mai fo le nei afia fita tau te talo whaatasi a pe lava na sau no atu fo ile amatanga ia tai o le mātou au ne ia ele o ia mātou a tātou te talo whaatasi ile alii a wala na wha malo longa mosi tō a ianga ia ole whai tusi mai a Isaia e vai matinga ina tama mātutua
tau le fo e pa ulava ila to a we fa tali ia Yehova Hallelujah e to fa fo wina lo la to malosi la to te sia e apa au e pe yo a eto la to te femo e le vai la to te sava vai fo ai le tinga ina amen ia tato te fa atasi le to ta ma fa mole o matou si mai fa atasi atu le nei a fiafi e pe lava o la wa fionga le to matou te fa atali atu i la wa fio o e fa fonga foi i mana onga pe ona tu ina mai e tapa au matou te si mai fa atasi atu ai mo lo matou nganga fa tua i la wa fio pe la wa mai supa le atua e watu au si mai mal fa tua i la wa fio ina ia lau fa malo i lunga o le a inga o tapa au a pa iatu o a alofa mai lava le tumuai na au se ia o le alofi o na vai ia fa pena na ia lau fa malo longa a mai se lava lona la walo peona e fa fonga ina lo matou tama ia mea ngata la matou va ai ua fa pena fo na watu i fale mai ma fai ai tonga fitinga ai matou te tatalo lava e fai lava le tonga fitinga ile lalo langi nei a oe lo matou atua oe le fa malo longa matou te o atu ai la masi i mai atu ai le nei a fiafi i lau fa malo longa lea lo matou atua ia fa pena ona iai ile tuangane ia matou te tatalo a tuna atu pia i lau fio ia maua fo ile loto tele o tapa au ia mese fo se ona to'alua na ia fa ila wa fio mai ia le fa tari atu ia te oe me fa fongina ai le ma tu la ma tu tatalo le nei a fiafi tapa au fo siona ai ia via oe le atua fa fe ai mo pa au vi ia le mutata tato no la vale loto male anganga a moe ia tu sa fo i male vala wa ia se fo mana wala foi naso foi oi ia tol fitu ta silima i vatolu sauno ole a fa pinana o ta mafai atu e fai se isi ata to tatalo amen hallelujah ole tua ole tua e fa fufunga tata ole tua foi ole tua tali manao mena te tu lia la baso setas e alu atu ia te ia hallelujah fai mai oi e o te alu ia a wai foi e tali mai o manao amen hallelujah ole le na ole tua awa e no fu ma e tala no atu ia hallelujah e tala no mai le tua ia te oi amen hallelujah ona e mana ole tua olana tangata na fai ole tangata e soifua amen e ai le feso ta inga a yamala na tangata na fai fai mai bala mai amen ona o talia tuaile ya te uto hallelujah ona e taluai wa umona faya le faolatanga hallelujah ai mana o la le tua a mana o e mama na o wa ya ona bala watu le amen ai fai mai o la wa mai amen wa umona fai ai bala watu ona foa ina mai ai lea ia itatu wa te mana tua foi oi ai alo ne le fale o loa ia a ola tu nei ala tu mai le fata o loa amen ia a ola tu fe lo ia o te sau
ele mawhaina whaila o whaatau pe a ule whailoa i le whaatau o loa la o whaatau le te alua tuai. E whapena fo ila le langona. Wa uma ona whai e te ratu whale loa wa uma ngai ei mea uma. E whapena fo ila le whale o loa le atua. Le whale o loa la le atua e mau. E le aima se mea tasi e matiba ai. Aleluia. A laife mai wa uma ona whai. Vala au mai. Ona o tali atu ai le ia te utou. Ia la mātou ta māpa i ai. E ta talo ina. To te le nisi o lo ia ini loto mawhati e to tonu ainga male pelepe. Aleluia. E le ngata i wā o ta māmatina. Ai ele ta tonunga e ei fo ile wā o mātua ma whānau. Le suafa manu malo iskariso o mātou te ta talo ina ai le atua. I le bāo whaale leinga. Awa, na maliu mai Yesu Keriso, ma whaia le whaale leinga o lona fina ngalo. Ia le leile bāo tangata. Le leile bāo ainga. Le leile bāo whanau ma mātua. Ia mana tua fo i le whanau. Ia awa ma i mātua. Ona, whaia le ia i o whamanianga le tua. O whamanianga le tu whamai. E whaapopo ina ai fo iaso e tele o lona soifua. Aleluia. Ai, siri o na awa mamatau i le atua, o na ole amatanga nao mea. Aleluia. E whaamanuia ai i whanau. O le awa i le atua, o le amatanga lea o le poto. Aleluia. Whaaftai ai le atama. O o le amatanga o mea lelei malava. O le amatanga o whaaleleinga o ainga. O le amatanga o le whaaleleinga o va o ngari. O le amatanga fo i o le whaaleleinga o va o le uso ma le tuangane. Praise God, amen. Ta don wina e to tele ainga i le va o uso ma tuangane. Aleluia. Lo mātou ta māpa i ai, wa mātou lo, wa lata tele a solo to ia fio mai. A i o mātou wola sauni uni. Ia e mātou lo ona ola whaatatali. Amen. Ia, whapena fo i ona mātou lo ona ola taulongolongo. Aleluia. Ola fi whaamanga loa. Bia oelo mātou ta mā. Ia, whapena fo i ona ia i mātou se nganga e tau solo mua ona whaia le whaaleleinga. A wai ei taimi, ta mā ea, bo whapena, ona le mawhai ona whaieni whaaleleinga, ona o le whaataritari po ai sau mua. Amen. Ai, i o mātou manatua, o e lavana e mua whaia mea uma. E o fo i le whaamangalo ina o mātou wangasara, ma le whaamangalo ina o mātou mai. Alleluia. O iana e whaia. Aina e whaia foi. Ele i whaia whaafa. Amen. Amen. Elo mātou wali i e Yesu. E mātou te whaalata atua i ate o. Mātou langona. Na e manua mai ai le tumua i alo wao se o tu i le alofi o aho. Ona o lau fina ngalo. Awane i se mai po se mea o mātou tino ele o ia ile mana o lau wha malolonga. Amen. E o fo i loto mo mātou wanganga. Amen. Yes, Lord. O lau fina ngalo ia whaale leia mea uma. Amen. Alleluia. Ona o lau fina ngalo i o mātou uma uma le ola e le uma. Osana. A o mātou ia ile neila lo langi. Toi wha manatu ma toi wha penana taulongolongo i o tangata. Amen. A wane i ngalo le sa ili i la wafionga pa ia. Pai tauina o la wafionga o lo o ia le poto ma le malama lama. Amen. O le malama lama i le lei. O le malama lama i le uma. O le malama lama i le savalinga i le olanga nei. Amen. E malama lama i fo i le ala i sa ili atua i le ola i whaavavau. Amen. Tama. Whapena ai ona o tā pā fo i le mamalu o la ufio. Ina ia e anga le lei ia li imatamai tai. Whaife au. Amen. I e ka le ese umalantou te tali tonu ina le maliu male toi tu manu malo Yesu Keriso. Amen. Ia whapena ona tala ina atili. E talo fo ina ia iai fo i le anganga e awa ai le au lotu. Amen. Male e ka le sia fo i au auna
lo mātou tamā i le suafa manu malo Yesu Keriso. Mātou te tatalo ina ia whaatupu tele ina tala inga o atu i whafo. Tala i atu le tala lele ia Yesu Keriso. Wa alo fina ngalo. Awane ia se ta se whano. A ia maua uma ia le ola e whaavavau. E whapena ai le atua ona mātou tatalo ina. Ia le whauunga ia auna e kale sia ese. Amene olo o lātou tatalo ina le whaaratanga. Mō tangata e ala i loutu wafa Yesu. Ia e mana tuai e kalesia uma i mātou uma. Ia lau e kalesia fo i mātou e kalesia Emmanuelu anga lele i whaife au. Alleluia. O no fua tofi uma o lo tala ina. Le mamaru o la wufiobi ia o eta maa. Suafa manu malo Yesu Keriso ia e tatalo ina e fo i le atua. Le alu o lau tala lele i lungo ala leo. Alleluia. So se ala leo o lātou tufa ina ai le atua. Le o loa ma le tamau a inga mai a te oe o lau upu lea. O le upu e ola i nei e ola i fo i le ola e le uma. Le tua wa mātou wa aia tau o le nei o langa wa mātou i ai. Wa sui mai le tau. Ai o fionga. Mātou te le iloa le aso ma le tu aso. E se a fio mai ai. Ai o lo fina ngalo i o mātou wola sau niuni. Iso se taimi ma so o se tu la. Alleluia. Ne yo o mai le taimi. Ai awane a bea i mātou e pei o tau pou. E to o se fulu. E to o lima e vale lea. Ia e to o lima e popoto. Ai ia a bea i mātou o ni tangata e sau niuni i taimi u malava. Alleluia. Taimi o lele leima, taimi o lele anga. Sauni pea. Alleluia. Lo mātou tamā. Ie whapena ai foi. Tu e whamanatu le fine nai le vai eli. Ave ese ina ai le mā. E tau. Atu ia ante oe whainga tā. O a mea māta ngā o leo langa. Alleluia. Ele ai se mea e te le whamanga loina. Ile suafa manu malo Yesu Keriso. Ioe. Na e whetala ia le fine vai eli. Ile vai eli. O le nei vai e te utu vai ai te toe fia inu. A o le vai o te havatu ia te o. O le vai o le ola ia. E te ola i nei. E te ola i fo i le ola e whaavavau. Ia whapenana ia i mātou le ngāla ngona nei le fine. Na ia oli ma ave e seina le mā. Ana ia bala a watu e o mai. O mai. E o mai e wā ai. E mai va ai le li ina te iloa uma o mea na whai. Alleluia. Ile suafa manu malo Yesu Keriso. E ta talo ina ai. Awane ia se tasi e mai sa wita riel whaartanga Yesu Keriso. A o ia ile nei te talo ma whaatari atu pea ia sa mātou wala au. Ia e whapena ai ona o ta talo ina atu. Ai se tasi o whaafonga mai. Ma whaalongo mai. Tatou whaiare ta talo le whaartanga. Alleluia. Whaawa o mai. Talo mai ai te tono lo maota. Ia po lunga fo i o tau whanga. Alleluia. Bala awatu ia Yesu Keriso. Yesu e lo mātou walii. Ma lo mātou whaola. Whaftai i le whaola tanga ua e whaia. Te bala awatu. O te manao. Ina ia a fio mai e whamangalo ia te au tūma wanga mātanga uma sa whai. Ai a fio mai a vea oe maali ima whaola o lo unei o langa. O te fia iai le ola e whaavau. I le suafa manu malo Yesu Keriso. Amene. Alleluia. Ia. Wow, mai tātou pala au. Ia. Pala au. Ia sauno mai. Da lo fala vai ya o lu faritua sunga fa fenga inga tsaulangi Alleluia. Taima le lunga le laina. Alleluia. Feto ina bi Yesu. Le la e o il falgo longo le tio bang star ku. Sana. Ya ko video foi samu anga pisia foi vai kaimi. Ai o le ala o viria kuai. Fa mole pe ma fai ai lua susungo maita i o le maota ia lo tuina te foi o tatou mana onga
le aspalaile ma le aspalaile ona o si uso ia peka o lo fiangai o ia mamai o le tino na mia lava se talo mo ia o le faletuo taima li tapu manaia o lo fiangai o ia mai o le tino ale ngat po si o matou a inga sau tia le au ponsai o no se taspo tama ia o fata o se tasi o matou tama o le matou a inga o a mia le atua ni nei aso sa whapeo na whiangai ai matou a inga ma le au poi pongsa i o le ala le a ngata fo i leo o ma ua fo i wa matua fo i ma ua ka mama le tina mana o mia lava talo mo i matou a inga poto i mana i mana onga ien tu atu i lua fionga i nei tu la i ona pau ia mana onga o mantua nei tu la Aleluia, via lele i lo si fonga nei a fiafio la mai se upu mai lana fionga pa ia. Awale atua tu vale o tu loto, ia o tu fatua tua i le atua. Fatua tua mai fo ia tau, e tele me no fuai o tu le mauta lo tama. Ana le ai po o fai ati ati o tu, o te alwe sauli se me no fuai o tu. A fai o te alma sauli se me no fuai o tu, o tu toi sau. Ia iai o tu ma, o upu fa ma fanfana na Yesu ia su fa pene. Ia i taimi e o mai ai fa no noanga, wa ia fetalai. Aleluia. Amen. Yo cho o mai a tia o cho o mai tinga ina mafti a benga. O o e malolo ele o Yesu le fetalai o e malolo ai tato. Mai ia tato abato tato a benga ia se ia e mai lana a benga wana na benga e mama ia. Aleluia, haleluia. Tato siti atu ia lo uso o peka. Aleluia tai malie. Aleluia a ule. Wasila fia le atu mana onga wa ia festa lai mo oi ma bala au mai atia ona o tali atu lea ma o faali atu me te tele ma le fata o me atu tele loa o me o sauni le atu mo lana fana we alo fati ate wa ia festa lai foi ona fa lava e malo lo ai peka to tonu le ainga lau fana ile suafa Yesu Kristo we claim the word of God o le upole atu ia le mana hallelujah hallelujah vi ia lava oele tua tamale ala male nganga paia na ia fetalai a faito te ole mai se me lo ngoa o te faia lava ele o ataya po e alwa o nei lava in the name of Jesus tama fa fetai tele lo wa fafine na vili mai ona mana onga ma te siti atu lo ma la wa fio e ala la wa fio paia o wa o la wa fio o le sulu le o ma te vai se mana malami o ma te wala wa ma tu ina tu la upo lo ia le mana la upolo ia le famalo longa pa yatu pa yane o au famalo lo le tina ya peka to tono lo na ainga famanuia famalo lo o ama yo lo mawai ia wana le suafa lava Yesu Kristo ma to te vala watu ai ia vi ia mafane ne ina lo suafa famanuia le tama famanuia le fanau famanuia foi le ainga lo mawai fano no anga wa e fetalai au le atu vale o toloto au atu te matsau wa umana saunia Yesu Kristo le no foanga mo e ma ile ola fa ba le suafa Yesu amen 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 moli atu la fa tai ia ele ai lava masitau io ia te au po ario na Yesu asi la fia me uma ia ona ole nganga na ina o fonga e tuatu le sosoani e fa mafana i po ye o popo ngatia ia le mea lea ia utu pupu ina lua fofonga ile a fionga pa ia le atua ia mafa amanuia le atua i o lua ainga ai mai se tama o lua ainga o lo fatali mai le nei po ia ne paule o sfatai tu ina atu ia o lua o tina ia lo fangia le atua a tu ua foi Hallelujah. Nei po ia whangaoina le ea sausauina le awala le mana ma le toto Yesu whaatai mo tarosanga matango fie whaatai tele ia oita maa ia le atua Hallelujah. E fi fai loa atu o le tamaitai o walesi ia ma tamaitai o tuloto. Ia le mātou te ia ilunga o le laina ia ma le lo matua o talo sanga. Hallelujah.
te loa fo e o le o e se tatou. Wala Wala au mai mai, le taimi wala au mai. a wana i ngalo le tatou numero le o le tolu fitu tasilima i vatolu pe a ia se mea fia tatalo atu ai le au ne. Hallelujah. A tatou tatalo whaatasi ai. Mene. Ia, te loa ai. Oi. Ia. Ma lor soifua. Hallelujah. Sau noa mai. Thank you, Lord. Ia te o whare tua. Amen. Talofa. O wile atu mana o mea sta sanga mo siau. Tama lo maua ia mai tanga. Oi, Ma te o so i sa moa lo mai. Maua fulu. Ma lo tuanga ne wha mulmole la wea te o tau whare tua. Hallelujah. Wai foi le sau noa, wha mon mole. Ia. Via? Sia. Sia. A lor soifua sia. Ia, whaaftai lawa i nei awa no fo o tātou wheloa e, mi tātou te talo whaatasi. Sia. Hallelujah. O le upu fo ele fionga le atua tātou te to o manga lava Amen. Mau mai lele Filipi, mta upu le whaalo na whai upu e ono. O le whai mai awane i popole o tau i se mea e tasi. Ia wha ailoa atua o tau manao. I mea u malawa i le atua. I le tatalo. Ma le whaatonga atua ma le whaafitai. Ia, o le tātou nau ta ingana le afiafi. E te le lava mea tātou te pole. E le whai mai awa tātou te pole. Amen. Ia wha iloa atu mea. Thank you, Lord. I le tātou atua. Whaaftailo mātou ta mā. Whaafo i lava le vi inga ia te oe. Wha manatu ma le nei afiafi. Awana ia mātou popole. Awa olo iai oe. Ia mātou. Fia lava mea mātou te whewa. Iai olo iai lawa fio. Ia wha iloa atu. Whaelo ato mātou manatu, mātou mana onga i lawa fio le atua, o e whaafofonga fo le mea fiafi le tala mai ala mātou so i asia. Le atua, ia o e sila fio na mana onga uma, mana mea se fiso soani mose. Uso loo maua le maitanga, ia e whaapena fo isi o na uso loo ia i sa moa, ia malatua ngane fo i le atua e mātou te tatalo, whaatasi ai le neia fiafi, tu ina atu, nei mana o uma i la o fio. Ia ele whai ngō fia fo i maitanga, le atua e mai se ole tau aveina o se tasi o tangata te tono o tina, ia atua e whaafitai. Tatalo iau whaafitai mo au whaamanuianga i te tono le nei a inga le atua e ala mai i nisi whapena o na e whaapopo. Ia le whaitau au whaeolo a inga. O le a inga, ia e mātou te tatalo mawal maa losi o le tina, maua e whapena o na whianga iai ma le maitanga, ia whapena fo e na mātou te tatalo mo le si o na uso o lo i sa moa ma le tuangane. Le atua ia, te silafia ia mana onga, o whapena o na whianga i ma i lato, mātou te le iloa, e na oe, le atua ia, te whetala i atu, e te pai atu, le atua o le a lava le mea o whapena ona whawhianga i mai lato. Ia, mātou te manatua i lato, tu nā tu pia ia mātou talasanga. Lo whangia leo so ia sia le atua e, whaaftai tari tonu foi, o lo whapena ona tatalo matu atu ia te oe ona mana o ngā uma, o le tina foi e tari tonu. E mafuta atu lava i la o fio, i talasanga, i o lea mātou te tatalo ai, ia tu mau lona nau i la o fio, tu mau lona tatalo i ate oe, ia tu mau fo i lona anganga e whapena o na sulu atu i ate oe le atu ai, i mea whianga i ai maia, pe whaingo fie, pe whaingata, lo ngā fo i malalo nisi o taimi le atu ai, o oe lawa e tu ai ai. I e whaamanu atu le mātou so ne whaatai mo lana vili mai le nei a fia. Mana tua pia ia mātou talasanga. No lo suafa Yesu. Amen. Amen. Taisia. Aleluia. Pale tua whaamanu ia le. Ia manu ia le po. O lau le leia o te ofeanga i matiu te mwhaiva nei a fia. Ia lofa tele atu. Aleluia. Praise God. Soifua. Aleluia. Ia tolu fitu ta sibali matolu. Aleluia. Se o te mai taitanga o fie. Aleluia li ale atua. Aleluia. Ia. Whapenana. Tatu toi whaia fo se si tatalo. Se mana onga tu loto. Nga se mea tu atu ele atua ilo loto se e tatalo atua i mo tātou tangata. Inga pālota ia po.
O se te talo mo whanau, aleluia. O mea se upu mai le upu le poto, e le whata oto i whalo le whai upu lusi fulu. E te talo atua i mo whanau, ma le lusi fulu ma le tasi. Lo watali ie, ia e whaalonga mai a upu, ia wai mai o talinga, mea o te whai atuai. Awane i tea, ese ia mea i o mata, ia e tausi iai i to tono lo loto, awa o ia mea o le ola lea ie ua maua, ma le mea e malolo ai o la tōtino uma. Aleluia. Ia whai mai leo le whai pelu suma i tolu. Ia sili ona leo ina lo loto, ile leo ina mea uma, wai nai tupu mai ai le amio, o lo tautala le upo le poto ile loto, wa ale leilo loto, ile le mea uma, ai ale le leilo loto, ia wa whaale e tonu fo i tā ua, ale leile loto le tamaititi, ia e maua ia le poto, ai ale le leifo le tamaititi, ia e whaanoa noa ai le tinape ale le leile, le tama, vi ia le li, ia tātou te talo. Ia tuaro mātou te mā, mātou te siti atu lau whanau i ate oe wawa e whitalai o le whanau, o le tofi lea mai ate oe, ta mā, talo whaamanuia i awa o ngā lau whanau, fua i le poto ma lea ta mai a i lātou, o a foi ni meolo o tau mawhai i lātou, e sua ina to tonua o onga, ta mā, wa e whitalai lava, e te fua i le poto i ate i lātou, fua i le poto ma le ata mai, ai sili o na lātou usista i ate o le amatanga leo mea uma, whamanuia i a lātou ngā luenga, whamanuia i a oa onga, whamanuia i so se ta maiti o whaia ni pisinisi po a lava nisi tūlanga tama, i e whamanuia i a te i lātou i lo siwapa Yesu. Amen. Amen. Praise God. Ia lava le tua. Mene ia o la papenana o fai se isi tātou te talo mene o te fia te talo ina ia le whatawhanga se ngase o lo ia ile pale mia o Samoa, aleluia. Ia lava le atua fai mai awa o lo uola o lau upu o lo o matuanga lue o lo ola lau upu o lo o matuanga lue foi. O lo o sili foi, o na whaatau ma ai i peru uma, e tau whai ma ai o nei tū. Ne tua o le pelu le nā mātou te mana o mia e suwafa manu malo Yesu ke riso i le soifua o la o auna. Amen. O le pelu e whaaleanga i na uma ai i ani mea uma lava o lo whapina na whaalave i lo na si o manga. Ia. Ai le ngata fo i lea le atua, mātou te e tu ina atua i le mana fo i o lau wha malo longa pa ia. Le suwafa manu malo Yesu ke riso, e le lei o e fo wai. E fo wai le malosi. E fo wai la ngona. E fa fo wina ai ma le malosi, te le mea e fa pina o na fesowa ina ai. Ne mafau le loto le tino ma le nganga. Ai le lei oi, e malu ai matangi. Matangi o le vasa o matangi fo i matangi ai le sabaringa. O le soifua malolo ina. Aleluia. Le atua le te me whainga tai lau fio. Mātou te iloa o le au auna e ana i ate oi. O le au auna i loa sa ili ilo mamalu. O le au auna fo i mātou te iloa e le maa e whaiobi inga. Aleluia. Ai wa mātou tali tonu ina le atua. O le ngā luenga ali i matamai tai fo mai. I oe o ani mawhatianga ese le atua le se wafa manu maru Yesu ke riso. Aleluia. Ia matai whaaleanga ina uma. I le se wafa manu maru Yesu ke riso. Aleluia. Fionga le atua. O ia i mātou le pule mātou. Le pule ma le mana mātou te whaatonu ina ia nganga le angama me ese whaalewe lawe le soi fuatanga. Ina ialia i ese ma le a. I le suwafa manu malu Yesu Kristo e whaatupu o la fou, la fou, la au fou le atua. Amen. Ta mai whaafua mai fua o lau whaatoanga. O fua e matanga o fie. Amen. Aleluia. O fua e aina. Aleluia. O fua e manongi matanga o fie. Amen. E wha manongi ina ailo watunu, e wha manongi ina ai. So se whono tanga e te tau na whaia. Aleluia.
ia i le anganga o le viinga ma le ava ma le matatau ia te o le amatanga le o mea le uma. Le ia le malo Samoa. Amen. Amen e lo mātou watua. O le malo e whaavai ia te o ele atua. Amen. Na whapena ai ona matua i foto ele ia tupu o Samoa na iai. Yes. Hallelujah. Ai avatu ia le whaamua i ali ima te maita i whaife au. Amen. Hallelujah. E tala ina lou finangalo. Amen. Hallelujah. I oe le suafa manu maro i skeriso ia avea le whaavai. Of se whaavai mautu ma tupu pea. Amen. Ia tupu ola ele ngata ina tupu ola a ia fua. Amen. Fua mai i fua e te tau ai matusa ai ma lou lava fina ngalo lo mātou tama. Tama suafa manu maro i skeriso mātou te tatalo ina ai le atua. Ia ngalu ngari ima tamaita i fo mai. Amen. Ia whapena fulau whananga ele ngata ai i le ali pale mia o Samoa. Amen. Ia o le malo fo i o Samoa. Le suafa manu malo i skeriso. Ia whaatupu ina le nganga le whialo whani le atua. Ma le whiabata i le atua. I le suafa manu malo o Yesu Keriso. Ia fia mai lo watua i lo matou watua i o e lo matou watua. Ia fia mai la ufio i lo matou malo. I o matou a inga, aleluia. I au nanga i whaia. Ai mai se fo i le atua matou te tatalo ina. Ina ia alofangia le whaalongolongo mai a whanau. A whanau iti o lo tupu ai. Ina ia o latou tupu ai ta maa whaamole mole. Ia latou loa na ava mamata tau ia te oe. O le amatanga leo mea uma. Amen. O le whaavae leo o Samoa. O se whaavae o la lava. Aleluia. Via o eta maa, via o Yesu Keriso, via o ele ngangopa ia. Le atua ia e te tatalo ina fo i le ngaluenga ale li marta maitai. Whaife au, lui maane ele atua. Pule o le nei ala leo i le ngaluenga whaia o le tala inga ma whaatu lotu. Aleluia. Ia tu nuu whaapau. Le tala ina o lo fina ngalo. Wa o lo fina ngalo lea. Ia tala i atu. Le tala le lei. Whaola ina se nganga e fo i mai e fo i atu i atu e. Wala tala uto e fio mai. O lo fina ngalo au wane i whanu se tasi. A ia maua umale o le whaavau. Ia tu ina atu e fo i le atua. Ia le au tala i o lo fio ai. Le atua te tonu o whale mai. Whaau umai ia matou upu e whai. Whaau umai ia matou o nanga matou te o atu ai. Ia matou loa whaivi inga whaipesenga. Whaafetai fo i le atua. Matou te aia fo i le to tele. O li imata mai tai fo mai ua whaapenau na latou talia ina ngō fie. Asia singa e o atu e whai lotu tu tonu ai o ngase ngase. Ai o loo wa ai ai lava le lau le loi mata malingi. I o i latou o e o loo whaataritali i le malosi o nai o latou mātua. Ia e mai se fo i o whanau. Le suafa manu maro Yesu Keriso mātou te tuina atu i o a au. A au e mawhanawhana e te wha mawhanawhana. E te umalawe ai. Pa amole mole e te afisi le atua ia i latou. Taimi o whaingata ma taimi o tinga. Mātou te tuina atu e fo i la ufio. Ia whana witi. Ia inisi o i latou fo i o lo ututonu o whale mai. O whapena o na sauni uni e maua pepe fo. O nisi fo i wa ia i lau wha o loanga. Le atua e to tono a inga. Ia whapena ona e anga le lei. Ia tutupua e nei whanau o ni la au o lau whato anga. E te fia e au o ina le tama tu sa maona ala. Au o ina mātutua e le tea ese ai. Oh, hallelujah. Ia lo mātou tamapa i ai alofa mai. Alofa mai le au nanga ale ne ia la leo i tu uma. Ali i matamai tai o lo whaasala lau. Ali i matamai tai whaife au o lo lau ngaina le upu i tutonu o le ne ia la leo. Ai mai se lo watali i o lo o mātou o mafuta le atua. Anga le lei ia te ia.
Suafa manu malo iskristo lau fa malo longa pe uru fafo pe uru fale. Ye nisi o ngā luenga e whenga I malo watali. Le atua fa amala malama wala ia te ia. No mātou ta māpa I ai. I le suafa manu malo Yesu Keriso. E tu ina atua I fo ile auso nei. Amene. Olo o mātou o ngā lulu e whaatasi ia walesi. Ia matu loto. Ia whaatu puina fo ila ua nganga fia e sa ili. Ia te oe. Malo fina ngalo. Mō mana o ngā uma o lo whapena o nā tuina mai. Ele o I mātou a o oe. A o lo fina ngalo. Ia a vea I mātou wana I mātou o ni au auna. E whaatau waa e mātou te whaiale mea e te fina ngalo iai. Vi ia o Yehova. Vi ia o Yesu Keriso. Lo mātou ta māpa iai. I o e mātou te fia iai le o lai whaapapau. Amen. Mātou te fia maua fo I au whamanianga. A lofa fo I whamania na I o mātou ainga mā mātou whanau. Ile nei fo I pō. Aleluia ta mā. Ile suafa manu malu Yesu Keriso. Ia tu ina tu tamai taile o tu loto. O lo musu mai. Mo le tatalo mo salome ma Julia. Ia vi ia le atua. Aleluia. Le o mai se upu ma le upo le poso. O le ua tausi I le ami o tonu ma le alofa. E maua ia le ola ma le ami o tonu. Ma le vi inga. Aleluia. Wa mātua aia tamalo wa fine ia salome lo faiva venga ia te ia. Lau whaamalo longa I lona tino wawa e whetalai. Aleluia o tō uma e tinga ina mawhitia venga o e mātou te malo ai. Mātou a moina la wama mea mātou whaoa I a te oelanga malu ma le loto mawalalo. Mawale I mātou la malo longa mo mātou a nganga. E avengo whiela na amu o lana venga fo e mama ia. Fo a ia te ia le tilo malosi o na vai wawa e whetalai. E matango whielungo maunga vai e longo mai le tala le lei. Mātou te wala au lau whaamalo longa I o na vai tama ua mātou wa aia lo faiva venga lo matautia ia te ia pa fetai sama I lo walofa wa e fetalai wa lava lo walofa tu no e fesoso ani ai lo mana ia te ia pa manuia fo ia Pastor Tuli malenga luenga tala yo lo ia faia a vea o ia le apostolo Paulo na se fatutu e kale sia so se meo le nei la lo langi le tua wa macho wa ia lo na nganga ia te oe wa fetalai o e fatali ia te oe fafawina lo lato malosi sia e o lato apa au e peo a eso e femo ei ai le vai sa vali ai le tinga ina fa manuia fo ia te ia male tama male no fo alo so se meanga ia wa e fetalai e manuia le alo maluia le sau, maluia me tango ia ona al suafa Yesu. Amen, amen. Aleluia. Ia vi ia le atua I le nei a fia fifa fitai tele lava I le li fa sala lau molo matou wa vanoa ia ai lo matou tatunua ia wa uma fo ilo matou taimi. Ia. Lady. Wa lesi. Aleluia. Ia vi ia lo tatou tua Samoai. Ia whamangalo so mātou whale tonu I le tātou mawhitanga. A ia anga le leile atua. Toi whaise si aso tātou toi whailoa ia iona luma. I le fia ma lona vi inga e whavau. Ia ai tō whaia so I fua Samoa. O tarusanga se iuli pule tiu atoa. Walesi Yeremia, tō whaso I fua Samoa. Ma tā iwa le au misi pati. Manuia whainga malo longa. Swafesu. Amene. Afio mai
Ia onai pesenga fale nganga mai le tamaita ia fua fiva mose mal pesele nao oio le tupumoni. Watasi ia male pesenga mai le worship center mangele. Ia pe ona ia ile tau walungo le tato por kalambe maisiai. Ia ole tautua na itinapi ona whaatautia le tato por kalame ile ni ia fiafi o le tatalo mo oi. Ole na por kalame mwhaiona e whaafonga ia fiafio a sofareile. Ia ova yaso te tasi le tato no le itu le valu. Ia ma whanga solo tuai ia ile kuate te ai leiva po le afa fu leiva. Ia pe a ia le telo na ia tato mana onga e meisio na ia tato te talo. Pe ona masa niai. E whaatai whaapitoa i nei tina pe ona tawala mai e le tato por kalame le nei a fiafi. Ia mo le whesoswani mo le tato tinu o ilatou. Ia o lo mo mia le talo fa malo longa ia e ala le ngase lo fa pena ia ona fe ngai ma ila to I le nei fo ia vai teimi o le tausanga ia po le nei fo i vai aso bo tatu ia wa le melo le mai ke le lo ale ke mi a fi ai tatu le lo fo le teimi sa le mai tangata ia ia fo ila to fa pena ona faisi leva o teimi o fea ngai mamai o le tino. Ia o le tātou la le nafiso swani mo na i o tātou tangata. Ia o le tātou tu inatu I lumo le lii na I yeila na wha malolonga. Ia maua pe I lātou le malosi. Ia a o iai a tātou mafutanga. Ia I le neiso I fuanga pe ona tātou iai. Whaftai atu I foi na itina a meiso I lātou na maua vanoa. Ia I le tātou porkalame o le tatalo mo oi. Ia le ate foi maila le tautua na itina. I le aso whareile o le vai aso a sau. Ia ma ia maua pea le malosio na itina. Whaawina pea le atua. Ia o lātou fonga awa le tautuino le tātou tenu. Ia la le lātou porkalame po le tātou porkalame o le tatalo mo oi. Ia pe ona iai ia fiafio aso whareile. Ia ma whapena foi ona pui ma la vea ia le tu le toianga ia timota malawa. Maua se malo longo le neipo wafi amgaluenga o le fai ungo le nei fuiwa yaso. Beta Drive Doctors I le taulanga whaatau I mangele whapea manrua. O le vainga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e foi ma tuipui o le whana witi. O tuipui le COVID is fluiva mo I lātou is fuluan tausanga malunga atu. Whapea ma tuipui o le flu. Wala au telefoni, 255 iwa valu. Mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa whama I mangele I taftafane o McDonald. A manrewa I taftafane o le Faletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Avia maua sosa, Omega Ka. Ia maloi moa, Omega Ka. Savale tau mofie, Omega Ka. Fili mai loile Omega Ka. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive I Manukau. Po le telefoni o iwa lua fitu 5 valu tasi lua. Susu mai Manukau ne, Omega Ka. Umalole keisile Omega Ka. Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Ia, whaafelo I atu le nei vanga le fiafi nei wo manai paanga pe o na whaatasi mai ula lia lalai manua. Ma lolo se fu manuia whaaftaile whaatasi mai ula lia. Fatu sanga solo. Ia, ma lolo se fu manuia whaaftaile whaatasi mai le nefu ia fiafi pe ni se tavili. Ia, whaatalo whatu foi le tato podkalame I le tele niso I lato paanga ropeta pele masina ma lolo se fu manuia. Ia, le ngata fo le whaatalo whatu le tato podkalame ia love to tour ma lolo se fu whaaftaile whaatasi mai I le nei fo ia fiafi. Whaafero ia tu ma whamanuia tu le nei po. Ia I nisio tato wo mapaanga pe o nei ai papali sina lim sa leo papali I aftel fatasi mai ia le ngata fo I leo lome Salome Micho alo fantu Salome whamamboe nei maua pe o le tina ia le malosi e mesio whamalolonga le tua se malama mai langi fiso so I fumuruia whatalo fatu whaaftaile fatasi mai le nei a fiafi fania Mikaele ia whatalo fatu tulua Michael
ma le totelo na ia tātou wō mana i paanga ia o le nei fuwanga la fiafi ia ma le tautua Radio Samoa se furulima iwa tolu amo pe o nei ili tātou porklame ina ua tula ma le tātou te mili wanti leo ua toe se furu fitu minute o na tā leo le tula se furu. Eso es ahora, te hay más seis y no más novedad. Trae la paz, en no forno por tu atrás. Tu mamá, si olvida y tu mamá. Yo le pongo, digo, ya traigo más profile. De Martina, while I sit down, while I'm on I open my eyes, the therapy of home, what the fiesta. To my mouth, see me eyes to my love. Oh, I call one, I try my profile. Ona ia tātou whaafifianga le nao le nei a fiafi e tawalunga tuai le tātou porkalame ia a miseo le tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo i le nei fuwanga o le a fiafi moli atu le whaaftaitele ia i le tātou atinuu ona o le whaatasi mai le ngata whaile o le tātou porkalame ma le tātou wewaivanga ia pe ona ele nei aso freile anga leile atua I malolonga anga leifo ile atua ile fe anga wenga fa ngol nei va yaso a mese fufuanga fa ainga pe ona ye tatu fa ngol nei ya va yaso tatu fe lo ile aso ngafua ile lo famale anga le leio le atua ia male tatu por klame fa manu ya tu malolonga nei po aso vale ya tau atua fa taile fa tasimai ia alengata fo ile ropeta pele masina le mau mai le tatu por klame. Ya, o le tātou proklame le nai fiafi moli atu ia le whafteitele le tātou tino ono o le whata si mai whelua I tātou I le asonga fua I le lofa malanga le leio le tua sau si whanua se whaso I fuia.
whātatau I le alofa E le mawhai E vai e tele nā tine ia ese Ole e wo I aso uma A ole uso I aso vai Now let's Samoa to Il Samoa Fala Velame Ai Whaano Anoa Ai Olo Wanganga A Eita Uso Tutuila Ua Ela Vita Ai mai o Samoa I sisifo E mativa Ai ngalo ya oe Oe lava Wai whalo maina Tangata Ai roa a ma'alumalanga A se whanga O le puhai Le wamasaa Ai ue e lea O te talia Mala uloto Fea fea Ule oe Se o te le Amana ia Ai whaano ano Ai olo wanganga A eita Uso tutuila Ua ela ita Ai mai o Samoa I sisifo E mativa Ai ngalo ya oe Oe lava Wai whano maina Samoa, say tell to another, see a taino, kai mata, e a felele, e mai moa, e malo si mai le atua, ala tama poto, e fua fua, E tau walea ai o matua Ai whaano anoa Ai olo wanganga A eita Uso tutuila Ua ela vita Ai mai o Samoa I sisifo E mativa Ai ngalo ya oe Oe lava Wai whalo maina Pala pala, foi mea e whai
tawafa Le ai le mea ai tu apa Jesus le tira Si anatama Tolu masina Papagaloa Ile mama Ai sea ela wanoi Tu suelo tau Matea ngamai Petama imoa Alele Eo io mai Awane e tawatua I tanata Si taolanga Mana tu